kan dir hna lai. Kan speaker sawmnak dingah kan kut beng tuah hna usih. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Ka lawm tuk ah. Ka lawm tuk. Bawipa in thangṭhat ko seh. Tuzan cu siapa nih khan khuaruahhar lak lawng te vun chim i kan ka khuaruahhar thluahmah ve mu. Khuaruahharnak vun chim ta ve riu hai le mu. Khuaruahharnak he a khuaruahhar ko. Tiak ṭha lo. Tiak ṭha lo. Ka khuaruahharmi cu siapa nih khan ka u ve Eden pu ti ko si mu ka nan theimi mu Pu Sang Bel mu thawngtha nan chim dah a thi nan timi ka van thei ka ṭih ve kei zong tu hi tho ruah ngai thaizing kip tu nan ka hlo sual nan ka ti hau le. Amen, hallelujah. Mu kan pa le ka bantuk sang ṭha a chimmi hna tampi tu hi an chuak hlan lio an rak chuak. Ya tu cu kan Pu Sang Bel a thi lai tiang thawngṭha chim ta manh mu. Bawipa thangṭhat ko seh. Cu bantuk a thi lai tiang thawngṭha chim ta manh mi a tel khomi nan cungah thluachuah tlung ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Cu tunai hla sami kha ka zoh lengmang i ka hmuh bal mi si ko ee hihi ka ti lengmang, ka zoh lengmang, ka hmuh ka hmuh bal mi si ko ee ka ti lengmang i a donghnak sepa vun chim tikah cun bawm hmang ka kawl lengmang bi rak si. Kan le thong hi pahra ka rat lio ah mu tana bawm hmang ka kawl lengmang, ka hmu lo i ce khoi dah um e ka ti lengmang. SBI le phan te SBI kha vun phil hoi tuzan SBI simi ka phil sual hoi cu ka phil li tu kha vun sak hmu lengmang si ko e kum 15 chungah mu cun ka vun hmu ṭhan i kan i chon ko rua na ka chimh rua lo ta mu ka bai hal da rua sol lai mu ka mit tha lo i tar lei cu ka bai hat tiang tu na long ka bai hat i na kut kan tlaih Bawipa simen in amu. Amen, hallelujah. Cule tunai siapa ka khuaruahhar timi te ka vun chim nu mi te um Bible caan rel ah khin nan khuaruahhar mi tampi um lai. Elijah kha khur chungah a thupi Bawipa sin i va chuak cang kal cang a Bawipa susu ka palh sual. Bawipa Pathian nih Elijah va chuak cang, khur chung in va kal cang a ti. A va kal ah khan zei ruang thengmang dah Elijah nuhmei nu ko hi rawl a hal timi kha ka khuaruahhar taktak. Nuhmei nu rawl a hal. Kei tu sin lo khuabawi inn ah ka va kal hnga, khuabawi pa inn khoi dah um tiah le cuka cun khoi ka zon te kha te ka le ka le khin ka va kawl lai ka hmuh khuabawi pa inn khoi dah um, khuabawi pa inn ka kawl lai, khuabawi pa ka lut lai, rawl ka pe ti ko hnga. Ani nuhmei nu thengmang rawl a va hal. Nuhmei nu nih le a donghnak rawl kan neimi sia ti hoi a cu vawlei cung i ton thiam cu ka ti mu. Nuhmei nu thengmang rawl a va hal i nuhmei nu le an rawl a donghnak si ti si, anmah ei dingmi kha si donghnak si a ti. Nan rel ṭhan rel ṭhan te u law ka chimmi kha mu a khat lo sual rak rem te u mu, rem te u mu. Elijah nuhmei nu kha rawl na rawl rak pe law ka paw ṭam e a ti. Nuhmei nu nih ze hihi nuhmei ka si ti ti lo, kan rawl a donghnak, this is the last meal si a ti. A fanu le mah kha hihi kan rawl donghnak si e ti tikah kei cu sin ana pa na te kal tak ko hnga, Elijah nih rak ka pe ko lo ti. Nuhmei nu nih donghnak rawl si e kanmah ei dingmi a ti tikah Elijah nih khan rak ka pe law Bawipa sunparnak na hmuh lai a ti tikah rawl cu a pek. Cu tikah nuhmei nu le fa ei awk um ti lo. Elijah nih a ei piak dih hna. Khakha nuhmei nu nih khan na ruah hnga ti ka ruah pah maw, ei lio khan zoh lai hi pa hi a kan ei piak ko cang hi ta a ti lai maw, silole ah thluachuah kan pek lai ti maw bawh hnga ti lai mu. A ei a ei Elijah kha ei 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 dih hnu ah khan kha thluachuah kan pek cang hna lai tiah ti tikah cun nuhmei zeidah tuah ding ti tikah raca va kawl, na inn ah raca ummi va kawl te la la rak put. Nuhmei nu kha sifak tu raca pakhat te lawng ngei ti si. Elijah nih va kawl rih ti tikah nuhmei nu kha innpa raca kha a va hlan. A va hlan tikah nuhmei hna zaangfak an sining raca hmanh hlang kho lo, hlang kho bak lo. Khatal va hlan, khatal va hlan, khatal va hlan lengmang i Elijah nih khan lungsau tein hngah ko, thluachuah pek ding ah khan va hlang law va kawl law ti nu nih raca kawl lengmang, hmu kho bak lo, hmu kho bak lo. Ila nih va kawl law tiah hnga run ra kawl lengmang in nuhmei nu kha a lungdongh tiang ra ca kawl i a rak putmi vialte kha hi te hi si ko ti cang. Ra ca nuhmei nu kawlmi kha ra ca hmanh hlan awk a thei lo hmu lo. Hi a kawl tar i hlah hngah ko i va kawl law nangah khuachung bangah ra ca na hmuh zat kan pek ko lai ti si a kawl a kawl a kawl a kawl i nuhmei na ka kawl kho ti ai lo e a ti hnuah nuhmei lei ah nih thluachuah kan pek a ti. A ra ca vialte kha chiti in a khat dih ti si. Cucu a rawn zong rong pek lo, lei ah nih khan ti va lak i rawn pek zong si lo, ti va la lo rong zong ti lo. Cun thla ka cam lai raca thliti rak ca lawng ti lo, thluachuah pek i raca kha chiti in a khat ti si. Cucu ka khuaruahhar ve ko. Tuzan zong ah hin a ti bantuk in mu. Ka kan kalnak te ah hin Bawipa nih kan kuatnak inn tete hi a dih dengmang mi sinah kan kuat lengmang. Tuzang ni tin pang tuzang dih maw thai ma dih pakhat kho men dih lai tiah ka ruah lengmang ko ni tin pang zoh i a dih te ko lai ka bawh lengmang a dih dih le a dih rih lo dih lo ka kan phannak te a dih lai mi kan phan lengmang. Hi Bawipa nih thil a tuahmi hi kan dih lai ah Bawipa na kan hal tikah hin kan thin a phang. A dih lai ti kan ṭih tuk cu mu. Vawlei minung nih kan ṭih bikmi cu dih ding kan ṭih bik. Bawipa nih kan dih lai a theih cu. Kan dih lai kan dih lai te ah thengmang prophet a kuat sai cu mu. Cucu Elijah kha ka ruai zia nu hmei nu thengmang cu kal hnga o khuabawi sin kal loin so le chat chairman sin kal loin mu so lan khua mirum ho dah um tiah hal hlat loin atu ni hmei nu thengmang cu va hal i Kha kha Elijah kha nuhmei le va halmi kha amah sin thluachuah mi tam tuk mi kha a put ko lai ho man hmu ve lo cu mu. Nuhmei nu na hmu hlei lo. Hmu hlei lo. Thluachuah timi hi ti Bawipa sin nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo ati. Zoh i hmuh khawhmi si lo ati. Nan ngai lengmang nan thei lai lo. Nan ṭih biknak hmun ah a va um kho ti si. I ṭihnak hi phan lengmang si kha siapa ti bantukin Elijah cu nuhmei nu cu ei piak dih hnu ah va kawl law Raza tiah ti a kawl lengmang. Nuhmei nih hmu hmuh tok. Hi hi a donghnak sia ti ko. Va kawl chap ti hi a donghnak sia ti cang. Nuhmei nu i a kawl khawhmi kha dih cikcek. I a pek. Keimah ka ruahmi ka vun chim ṭhan lai mu. A pek dih hnu ah Elijah na kal tak ti si kei nih va zuar law ṭhen hi kan i ṭhen lai te ti sal ṭha tuk hngak ti hoi cu mu. Kei kha kha za ca khat kha nuhmei nu nih hei zuar ta seh law a ngahmi kha maw prophet zei kan ti hnga ka ngahmi hi zat lawng si tampi ka ngah lo ti seh law kha ṭhen hi a ṭhen te te ṭhen khat Elijah nih phor i ṭhen khat nuhmei nu pek ta ding ti bantuk ka ruah hoi cu vawlei le kan ruah ding ahcun mu ani a kal tak diam ko. Ziah Elijah ei awk le ngei lo. Cui razai chiti dah lak fawn lo. Elijah nih khan hmuhmi thil ah khan zuan hnawh le a chung a khatmi kha phorh ko cu. Thluachuah a phorh. Mi nih hmu lo. Mi nih hmu lo. Cucu tuzan ah khuaruahharmi pakhat mu. Kan khua ah hin takadun rak kai lio ah hin Ka hawile pawl kha rapture a lei tiah thongkhat zakua sawmsarih pahnih ṭhan rak si lio ah khan thongkhat zakua sawmsarih pahnih hrin ṭhan an rak si rapture a lai ti si rapture cu kan bawh i kan khuami kha rapture a lai cu ruangah nupi ṭhi zok u nan i ngaichih lai vancung nan kai lai nupi ṭhit man nan kai lai ti kha si kei zong ka nupi ṭhi zok na ngaichih lai an ka ti ve i nungak cu kawl ve nain ka hmu manh ve lo mu ka hawile pawl kha an ṭhit nupi an ṭhit Nupi an ṭhi. 72 le pali cu vawngtu a ra lai ti na. Cu le a ratnak ding khan kutdong sawh cio i a va ra ko hnga na te kan nih kha vawlei donghnak kan hngah ca si lai i a ra ko lai. A ton min tampi lai. Kan nih kha Jesuh a ra lai timi cu a hman bak a si bak sinain vawlei dong lai timi khan rak pawh chih ca khan vawlei dong ti lo. Vawlei dong lo tikah Jesuh a tongmi khan rak tong ko nain vawlei dong a hngakmi cu vawlei dong ti lo cu khan Jesuh ra lo ti an ti ṭhan hoi. I kha khan Jesuh ra ti rak bawhmi hna kha a tongmi pawl cu an rak si lai cu. A tongmi pawl cu khi rammuih mission an kal cuahmah cang. Thawngṭha an chim. Ramui thawngṭha an chim i CCOC tiang a rak chuak. CCOC a chuah hlan ah khan ramui a kalmi khan rak tam ngai ko hoi le kha an rak tam ngai. Takatu ka rak kai ah khan university kan rak kai khua ka va tlun tikah khan kan khua civui um i cu civui ah cun cui ka hoi le pawl Sianginn kai ti siang kai ti lomi Bawipa in tongmi hna mission kalmi hna nih cun ramui an kalnak kong kha an chim i thlanglei ramui kan kal ti cun rak kir i tati an khan i an kut an thliar i thla an kan campi. Kha ramui ca hodah pe lai tiah a vun au i kan khuami kha pek cio tu si. A vun pek cio tikah khan pek awk ngei lomi khan rak um rua. Nuhmei nu kha pek awk ngei ti rua lo. Nuhmei cu nan theih ko lai mu. Nuhmei nu pek awk hei a ngei ti lo caah khan nuhmei nu nih khan angki Mirang holh Kawl holh ma si Mirang holh se bawli kan timi khi Lai holh in chungnawh kan ti ko mu. Angki chungnawh a bawli kha a va phoih i a rak pek. A rak pek. Nuhmei bawli cu a thiang ngaingai cu. Thlali thlanga suk lomi kha si mu, a thiang taktak cu. Nuhmei bawli cu suk cum lo mu. A va phoih rak pek. An pekmi cu a tam taktak. A tam ngai. Mah le sian tawk tawk zong pek cio si. An pek dih hnu ah khan hruaitu nih diat i kha hi pekmi hi thlanglei kuat ding ah har caah tangka in cawk siseh tlanh u ti si. Nan tlanh lai, nan tlanh lai, thlanglei kan kuat lai ti si. Pekmi cu mun tlanh tikah pakhat pa nih nuhmei nu bawli cu a lak i hi bawli hi hi ti cawi cuahmah si ahodah tlanh lai ti si. A dang chan tlanh i nuhmei nu bawli cu tang bak ko. Hohmanh tlan ti lo. Tlan ti lo. A tang i nuhmei nu bawli cu tang ahodah tlan lai ti cu si. Thlacammi nih pakhat nih a tlanh. Cu an tlanhmi vialte a man tampi ka pek. A man tampi ka pek. I khalo da man cu kan rak theithiam lo ti kan nih kha US da kai a porhlawm kan si tangka zei kan rel lo. Khatin ha zei kan rak rel lo kan i porhlawt tuk le mi zei kan rel lo khan ha kan mi hrut rian kan rak ruah le ko si. Tangka tampi ka pek. A tlanh. Atu hi ka vun cuan lengmang tikah kha a tlenhmi innchungkhar kha atu hi thluachuah co bik an i cang. Thluachuah an co taktak. Cu a dawi nawi khawh si lo hmai an phan dih cang. Hi voi tampi hi ka zoh lengmang tikah ah khi pa kha thluak ṭha tuk e zeidah ei hnga tiah kan timi si lo. Thluachuah petu an rak um. Kannih kha ei le din ah khin kan va zoh zeidah ei hnga tiah kan ti lengmang khi mu. Ah khi te khi thluachuah an co tuk e a thluak ṭha tuk e zeidah ei hnga khi te in chung an thluak ṭha zeidah ei hnga a nu le pa zeidah an an pek hnga zei rawl an pek hnga tiah ti mu an rawl eimi te hna le an innchungkhar nu le pa zohkhenh ning te hna kha kan dawi lengmang. Kan dawi lengmang cucu a palh ka ti lo nain mu kan dawinak kan dawi khawhnak tiang kan dawi nain kha bantuk thluachuah an conak hmun tiang kan dawi kho lo. Vancung pennak tiang a dawi khomi kan tlawm tuk. Kan tlawm tuk. Cui nu nu bawli bawli cawtu kha tu kan khua thluachuah co mi an i cang. Tu thluachuah an comi kha dawi khawn si ti lo, dawi khawn si ti lo. I cucu te ka tu ka sian an ka chimh. Atu hi cu te ka tu khan mu nuhmei bawl le cawtu kha ma sian kan ti. Kei nih o si tak amen lo e ka hi ti men. Atu mission kan tuan hnu ah hin cu bawli cawk lio i pa kha tu ka sinah ra i mah na ka chimh. Hi te innchungkhar na thei hna maw tiah ka hal i thei hlah ka ti. Kha lio bawli a cawmi te innchungkhar si ti si. Oh thil hme a man foi bikmi a rak pek te ka rak ruahmi kha a ngeihmi vialte a rak pek. Oh, nuhmei ca tam tuk lai cu, tam tuk lai. I kha kha thluachuah a vun i thlen kha a kum kha ka vun zoh tikah khan thong khat zakua 70 le kum hnih kum thum kum li ta kha thong hnih hrawng ah thluachuah vun i thlen cu ka ruahnak ah hin kum 20 le kum nga cung phan men lai kum 20 le kum ruk. Atu lio American lei pa le nih chimmi cu minung pakhat hi ti Bawipa ca siseh zeizong vialte siseh nawl ngainak ah aa thok a si kum 20 le kum ruk a phan ahcun thluachuah co cang ti si kum 20 le kum ruk. Kannih cu nihin kan to i thaizing kan bawh i mu thaizing bawh mi cu kan ba ngai ve cu kei hon ah cu thaizing kip tu bawh ka hmang i kan ba ngai. Kei thil nawl ngai thluachuah Bawipa si nawl a ngaimi hna Bawipa sinah kham tuk thil tuahmi hna khi an ti kum 20 le kum ruk a phanh an thluachuah an co bak ti si ko American le tu research an tuah i German nih research an tuah i nai thong hra phanmi thluachuah an co ti si. I nai thong hra kha cu khazawn bantuk na kalmi lampi kha mu thong hra na kal ahcun vawlei cungah zeiti hmanh na sung kho ti lo ti si thluachuah kha. Cule tu i kum 20 le kum ruk cu kha kan rak tuahmi vialte kum kum ruk ah khan thluachuah an co ti si tu kha innchungkhar kha kum 20 le kum ruk hrawng ah khan thluachuah co ni thok cang an i thok ka van theihmi. Kei hi thong khat zakaw 92 ni 40 rawl ulnak cu ka va phan ve. Cu hlan cu thluachuah ka pemh lo i porhlawt le ruamkai le cathiam le mutakatu lei i raldoh le coah doh lei kha fak tung ka rak zuam ve caah khan coah doh lei ah nunnak pek lei ah khan rak i zuam ve i fak tuk in hmai ka rak fon caah khan thi dengmang hmun ah voi tam tuk ka phan ka phan. 90 le kum hnih Bawipa nih ka auh hnu ah ni sawm rawl ka vun ulh hnu ah tangdor ngaithiam nawlngai vun i let i hiti hi kalmi kha ti let kal ding ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak a ka bawm ko nain a lampi ka thei lo. Cutikah cawnpiak chommi ka rak si. Atu hi 30 le kum thum ka phan. Kum 30 le kum thum. Kum 20 le kum ruk an ti cang, kum le kum ruk ka phanh kha ka vun zoh ṭhan i kum 20 le kum ruk in tu 30 le kum thum karlak hi tu hi kum sarih si. Hi chungah thluachuah ka comi hi ka vun pemh ve cu. Khuaruahhar in ka pemh. Oh, hihi kaa zuam ca rak si lo hi teh. Bawipa nih a pek a thlet hnawh cang hi timi ka vun pemh. I kha pawl kha vun zoh cuahmah i Joseph a u le nan zuar i Potiphar bawipa nih a cawk. A cawk hnu ah Pharaoh siangpahrang mang a leh khi Joseph a kum kum 17 ah Potiphar bawipa nih a cawk i Pharaoh mang a leh khi a kum kum 30 si. Kum 13. Kum 13. Cu kum 13 chungah Joseph i kum 13 chungah nawl a ngaimi Nazi kha ka vun tuak tikah khan Nazi 56,000 a phan. 56,000 phan. Nazi in cun thonghra kha voi let nga a luan cang. Let nga a luan. Nazi thonghra phanmi cu san co tang ni kha let nga a luan cang. Nazi thonghra nawl a ngaimi kha ni cu 56,000 a phan caah khan let nga a lonh. Asinain a kum in zong kum 13 lawng si rih. Kum 13 si. Cu kum 13 hnu ahcun Joseph kha Pharaoh sung a phan i pam kum sarih, kum vui kum sarih, kum 14. 13 le 14 ka vun fonh i kum 27. Kum 27 ahcun Pharaoh cungah um ko. Tla kho ti lo. Joseph cu ti a kum 44 ah a kum 44 ah Pharaoh cungah khan a um i 110 tiang tla lo ti si. A kum 44 in Pharaoh cungah um i 110 tiang tla lo voi khat hmanh. Voi khat te hmanh tla lo. A rian tla bal lo ti si. Thluachuah tla bal lo. Vun tuak u law 76 rau cu. Diamond Jubilee phan cu Bawipa cawimi kha. Ni ne mi tampi hi Jubilee an tuahmi ka zoh ahhin Laitlang lei khi Diamond Jubilee, Golden Jubilee an tuahmi khi zoh tikah hin ani nawl ngai lei Jubilee pakhat hmanh lo porhla Jubilee tam taktak. Porhla Jubilee tak Hakha Thantlang ka va kal ah khan Jubilee an tuahmi khi porhla Jubilee len kalpi nawl ngai lei kha tlau cikcek. Aibur ka va phanh lio ah hin kan pa pakhat hi Jubilee ah tuah i kum 50. Ani kha Aibur bawi rak si ruang khan Aibur bawi rak si Khrihfa rak luhnak kum 50 kha bawi rak si kum 50 Jubilee ah tuah i ani kha tu i nawl ngai le ho man rak cawnpiak lo sai cu kha Jubilee tuahnak darkhing kha darkhing biakinn darkhing rak cawngnak kum 50 tuahmi kha darkhing a chuh ṭhan hna i darkhing cungah khan a min a ṭial Jubilee tin cu a ṭialtu pa zong mei nih a kangh khuaruahhar si a ṭial lio bak a mei nih a kangh cu a kangh ah ka va phan i kei nih khan ka pa Jubilee na tuahmi hi zei Jubilee tiah ka va hal amah kha a ka chim tikah ziah Bible chung mun Jubilee ha khat tung lo zeidah si le zei Bible chungah cun nawl an ngaihnak kum 50 pe Jubilee an tuah cu nang na porhlawtnak kum 50 na tuah cang hi ka pa zong ṭap ve ko kan ṭap cio dih ai bulpi ka ka ṭahpi hna Israel pawl Bawipa nih Jubilee tuahtermi hna cu leiba ngaihthiam sualnak ngaihthiam sifak khamh Bawipa nawl ngai cu leiba kan sin leiba lami vialte ngaihthiam dih nupi ngaihthiam fale ngaihthiam ral ngaihthiam dih hnu ah kum sarih kum sarih in voi sarih ngaihthiam kum sarih kum sarih voi sarih voi 40 le voi kua kum voi kum 40 le kum 90 ngaihthiam hnu ah a kum sawm ah kum khat chung khi ngaihthiam thluachuah kha jubilee an tuahmi si kha ngaihthiam dik cikcek timi kha 50 dang kha leiba pakhat hmanh lai lo ti si Kan sin leiba hal dingmi zong lai lo, pek dingmi zong lai lo ti tiang khan ngaihthiam an co lai ti si. Cu tu cu Porhla Jubilee be kan tuah cang ka pa ti a kan ṭah ai bur zong kha thluachuah kan co ngai. I tuzan ah Joseph cu 76 thluachuah cu Faro cung ah phan. Faro cung 76 tla bak lo. Tla bak lo. A pa thi lai ah Jakob nih Joseph kha a auh i ka fa ra law ti el a rai. Bia na ka kam lai tiah ti elaw ka pa kan kam lai. Na ka fialmi vialte ka tuah dih lai ti si. Joseph nawl a ngai ning hi ka khuaruahhar. Tunai khuaruahhar kong chim caah mu. Na nu le na pa nih inn inn auh hna selaw ka fa bia na ka kam lai. Ka nawl na ngai lai maw in ti selaw chim hmasa na ti lai maw na ngai hmasa lai dah? Chim hmasa nan ti lai maw na ngai hmasa lai dah? Keimah nawl ngai ka rak pemh hlan ahcun chim hmasa ti ka hmang. Takaduk rak ka chung vialte ka fim ta ka fimter tuk i pa ka nawl ngai ding an ka tin chim hmasa na chim hna ka ruat lai ti bak si ko. Ka nu zong si zong ah ka u len si zong ah rawl na ngai lai maw te chim hmasa u. Nan chim hnu ka ruat ta lai hnu ka ngai lai. Chim hnu hmanh ah khan ruat ta ka tim rih. Ruat ta ka tim hmanh ah khan a kaih le kaih lo kha ka tim rih. A kaih lo ka ngai lo, a kaih lo ngai lai. Atu Joseph cu bia na ka kam lai ti si. Joseph ka pa chim law ka ngai lai a ti. Chim hmasa law ka ruat ta lai ti lo ka ngai bak lai ti si. Na u le vialte hi ka thi tikah na u le vialte hi pakhat hmanh ka lehrul lai lo tiah bia i kam law ti. Joseph nih khan ka pa ka sin na rak phanh hlan ah ka ngaithiam dih cang ti. A pa Jacob Joseph na phanh hlan ah khan a rak ngaithiam dih manh cang. Khuaruahhar in. Jacob a pa Joseph in a um chung vialte a thi hlan ah khan a rak ngaithiam dih manh cang. Ka pa na sin ka phanh hlan ah ka rak ngaithiam dih cang ee a ti. A pa nih zei ti? An in zum lo na u le ni ti si. Na u le nih an zum lo caah na thih le te rak kan nawl piak lo an ka ti tuah. An in zum lo caah tu ka hmai bak ah kan lehrulh hna lai lo tiah ti law ti. Joseph nih fa sak lo tein a chimh hna. A fa sak lo. Kei cu sin lo ka ṭap bak lai. Kan ngaihthiam cang hna zei ka rel lo. Ka chim lai lo ka ti bak lai. Fa sak a foi tuk nak hmun a phan. Nawl a ngaimi hna hi fa sak foinak hmun a voi tam tuk an phan nain kha fa sak kha an tei khawh. Nawl ngai nih fa sak hi foi tuk na tei. Cucu Joseph lungchung a hmumi a si. Kei hi kei hi fa sak a celh lo in ka si mu. Ka hmet lio tein fa sak a rak celh lo. Fa sak ka celh lo caan thi ka ngamh tuk. Nunnak pek ka ngamh tuk. Ral doh zong kaa foih tuk. Kawlram cu ral dohmi vialte hi ka rak do ve cu. Ka do ve cu. Te ka tuah. Hmai bik hmanh ah kal kaa foih tuk. Ka fa sak tukmi ka celh lo caah. Joseph nih amah a u le thah ding in a timi hna a zuarmi hna a rak ngaihthiam hnu ah kan zum lo ee an timi kha a pa hmai bak ah nawl ṭhan hna. Kha an zum lomi kha Joseph ngaihthiammi kha si lo anmah nawl an ngai lomi kha si cu. Minung hi nawl ngai lomi nih mi an zum bak lo cu. Vawlei cung hi zoh te u mu nawl ngai lomi nih mi an zum bak lo. Tu zong hi Rangoon ah ka um mi. Nawl ngai lomi nih mi ka zum lo timi hi nifatin te ka ton. Thla ka campiakmi hna, counseling ka tuahmi hna, thawngṭha ka chimhmi hna, thla ka campiak hna zei ti ahohmanh ka zum lo ti bak si ko. Kawl holh in cun nga batu ma ma yong u. Nga u nga rong yong u ti si. Ahohmanh ka zum lo, keimah le keimah ka zum lo ti bak si kha nawl ngai lomi hna i tools. Nawl ngai lomi hna i an tools cu ahohmanh an zum lo. Zum lo. A donghnak Pathian tiang an zum ti lo. Tools. Cu ruangah mi tampi hla kan phuahmi hi vawlei cung harnak kan phuahmi khi vawlei hi harnak ram te kan ruah. Vawlei hi harnak ram si loin nawl ngai lomi hna nih harnak ram tiah an hmuh. Nawl ngai lomi nih hin an tonmi vialte hi harnak an ti. Nawlngaimi nih le an tonmi vialte thluachuah an thlen khawh. Thluachuah a thleng kho. Joseph nih a tonmi vialte thluachuah a thlen dih cikcek hnu ah za le kum hra hnu ah a u le thi tak dih hna. Kha biahalnak te ka vun tuah ṭhan lai mu. A u le amah sin rak phanh family kha minung 70 an si ti si. Joseph nih minung 70 kha nawl ngai ding pakhat hmanh cawnpiak kho lo. Cawnpiak kho bak lo. Joseph nih minung 70 kha nawl ngai ding pakhat hmanh cawnpiak kho lo i curuangah Joseph a thih hnu ahcun kha 70 kha nawl an ngai lo caah sal an i cang dih. Kum 400 sal an i cang ti si. Nawl ngai lomi. Bawipa chimmi nawl nan ngai lo ahcun sal an i cang lai. Nawl nan ngai ahcun thluachuah nganpi cung bik kan chiah hna le nawl nan ngai ahcun cung bik kan chiah hna le nawl nan ngai lo ahcun sal an phan sal an i cang lai ti si. Kha 70 kha sal an i cang dih bak ko. Ni ni Laimi zumtu kan kal ning cu kan hrin ṭhan cang Pathian fa kan si cang kan nih kan nawl ngai pem lo zumhnak kan ti vancung phannak nih kan unau vialte kalpi zok kan tim midang kha cu zei kan rel lo mah in unau kalpi dih zei ti thlak zaman siapa ka innchungkhar vialte khamnak cawng van ram phan ni hna ti ti an ka hal colh midang kha can tel rih lo kha kha ni ni ah Bible ca he ṭha tein na vun zoh ahcun thiang thlarau na duh lai lo. Khakha selfishness minung i kan duh ning ngan bik si. Harnak ton kan duh lomi kha zumhnak ah kan hman. Nawlngainak kan hmang lo. Ni ni ah nawl a ngaimi hna hi harnak an tong maw ti an ton. Harnak na tei hna lo. Nawl a ngaimi nih hin chiatsernak an phan bak lo. Sinain an ton ko nain an phan lo. Curuangah nawl a ngaimi cu ti harnak vialte cungah dir. Nawl a ngai lomi cu ti harnak vialte tangah kal. Joseph cu harnak vialte ton ko na buhan cungah phan lengmang cungah dir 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 i a ule vialte cu Joseph thinu harnak vialte tangah an phan i sal an si kum 400 bak si an celh lo tiang sal an si hla an phuahmi vialte kha sal hla an phuah. Sal hla an phuah. Tutan Laitlang i sal kan phuahmi ngai u law Khrihfa hla an phuahmi tampi hi nawl ngai lo na rami hla tampi kan nei cu. Vawlei cung a har tuk e, sifak tuk e, ahohmanh ka cung an ṭha lo ti pawl khi kan celh lo nak hla an phuahmi khi kanmah nawl kan ngai lo timi kha kan sawh duh lo i midang an ṭha lo timi kan sawh cu. Cu ruangah bia an ka halmi tampi ka lehmi cu a ṭha maw ṭha lo timi hi minung ah pehtlaihnak a si lo thilri a si ti lengmang. Thilri khi a ṭha maw ṭha lo ti u law hmual a ngei. Zeiruang ah thilri si caah minung kha a ṭha maw ṭha lo ti hmual ngei ti lo. Pehtlaihnak hmual ngei ti lo. A hman ma hman lo timi khi thilri le dirhmun le concept kan ti mu concept timi philosophy ah a ngah. Sian pehtlaihnak ah a hman ma hman lo ti ngah ti lo. Pehtlaihnak ahcun a ṭha ṭha lo, a hman hman lo si loin nawl ngai le ngai lo si. Thilri cu nawl ngai ding cawnpiak kho si lo cu. Cabuai hi nawl ngai lo ti a ti kho lo. Sin a ngai ko lai. Ani cu na ah ning te na ah lai na ah hnu khan zeiti hmanh ah a thleng ti ai lo. Khakha kan cu management kan ti. Management timi cu thilri a ṭha le ṭha a ṭha ding kan ah dih a ṭha ding kan ah khawh. Hman tein ding tein kan tuah cia khawh dih thilri. Minung cu ṭha ding in ah khawh si lo. Ding ding in ah khawh si lo. Nawl ngai lo lawng nih minung nun kha remh. Cucu Joseph khi a ṭha tuk cam siangpahrang cung a kai. A hman tuk cam siangpahrang cung kai tiah biahalnak ra selaw a let khomi kan um lai lo. Kei zong Bible ah kawl ka hmu lo. San nawl a ngai bak i siangpahrang cung kai timi cu a tial cikcek. A tial cikcek. A tial cikcek. Mi siat sadat benaku ka vun zoh ṭhan hoi. Mi siat sadat benaku kha nawl an ngai. Daniel he pali. Nawl an ngai. Faro nih a ram chungah bawi thim dingin leadership training a pekmi kum thum kai dingah mi an thim tikah Faro nih khan ka miphun hna i leadership training kaimi nih minung 300 nan thim ya khan ti sal chungah va zoh u law sal chungah nawl ngaimi nan hmuhmi rak i tel ve hna seh ti si. Sal ah an va check tikah cun Mishael, Shadrach, Abednego le Daniel kha nawl ngaimi an va hmuh. An tel ve hna. Nebuchadnezzar Babylon siangpahrang pa innchungkhar ah leadership kai dingah minung 300 thimmi ah khan 296 kha Egypt Babylon mi an si, pali kha sal an si, Hebrew mi, Jews mi an si. Pali 300 an kim. Cu pali cu nawl an ngai i kum thum a tlin tikah Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih amah bak nih leadership a kaimi hna kha a test ti si. Test. A test tikah minung 300 ah khan a test tikah kha pali kha 296 nakin let hra in an fim deuh ti si. Cucu kei cu ka cohlan cikcek. Ka cohlan cikcek. Cucu ka cohlan ti si ahcun nawl a ngaimi hi kan thluak hi nawl na ngai si ahcun nawl na ngai lo na thluak hi a tha bal lo tuk caah khin a fim. A fim. Nawl a ngai lo cu nawl kan ngai lomi khi kan thluak a ba tuk a fim ti lo. Fim ti lo. Kei hi tu hi nawl ngai ka cawn caah hin mu ka thluak a fim tuk. Sinan nawl ngai ka cawn lio ti lawng fim. Ka cawn lo lio te cu a hrut taktak. Nawl ka vun ngai ahcun ka thluak a fim tuk. Khuaruahhar si. Ka thluak fim ning khuaruahhar si. Ka vun ngai lo ahcun ka thluak a hrut tuk. Hrut tuk. I university siang ka dih tiang master ka Rangoon University ka dih tiang Philippine Bible siang master ka kai tiang khi nawl ka rak ngai lo i ka thluak fim lo. Fim bak lo. Zeidah ka thluak fim lo ka theih ti sin ka thin a tawi ning le ka lungdongh foi ning le khua ka ruah tuk ruangah zan ka hngilh lomi le thil ka tuah duhmi tam tuk i Solomon nih a chimmi cu minung nih timhmi tampi kan ngei. Plan A, plan B, plan B, plan B kan ngei nain ti Bawipa nih a onmi lawng a tlung kho. On lomi vialte an rawk dih. Ti si kei ka university ka ruah mi a tam khawh ning hi tamara si tiang ka ruat. Keimah le keimah Kawlram tamara ka siter. Ka ruat tam taktak ka ruat. Pakhat man ting bak lo, tling nemam lo. Tling nemam lo. Khua ka ruah tuk luang khin, khua ka ruah mi khi zeitluk in dah ka rawh, ka thluak a rawk ti si ahcun ka thluak a molh dengmang lengmang. Hruh kaa tim lengmang. Philippines ka phan i 40 ko nu le a zel le Bible ka vun rel cu mi rem kaa tim mi hi keimah pe rem ka hau hi timi ka vun pem hi. Minung rem kaa tim mi vialte keimah pe rem ka hau ka vun tim hi. Ka vun i rem tikah cun ka thluak ṭha taktak. I atu hi ka tonmi te ka vun chim lai mu. University siang ka rak kai lio i caw ka rak doh lio ah hin dohnak ka rak tel lio ah hin ka ha hi ka hrawh dih cang ka hi ka ha a tanglei le cunglei hi ka hrawh tam tuk. A kua he a hma he a rawk a fak. Zan ah hafah timi khi hafah tluk fah cu zei hmanh lo ti khi sim ha fak ka ha fak ka ha fak. Hafa ka nei zan ka hngilh kho lo tiang ka hafa ka hafa lio hi cu thi bak ka ka ngam tuk cang ngam tuk cang hafa ka ngei. Rawl ni 40 ka ul hnu ah atu nawl ka vun ngai hnu ah ka kum 32 rawl ni 40 le tu hi rawl kul 33 si ka ha voi kham fak ti lo ka ha fak ti lo. Hafahnak kha nawl ngai in ka tei. Kum 29 ka rak si lio ah hin nupi ngeih ding ka si kan nu he i um ding ka si nupi ka ngeih hlan ah hin nu nen ka duh lai lo timi ka ruah cia dih cang. Ka ha ṭhat lo ca khan kei cu ka pupa an i porhlawt tuk i lautu bawi tiah ka rak i porhlawt tuk i ka ha vialte ka hrawh dih. Curuangah nungak nih mu ka ha ṭhat lo hi chim hna ning law hohmanh ka duh te lo. Ka ha kha rawk dih cang, ka hrawh dih cang. Ka han ni hi amah tein a phing i amah tein thi chok lengmang. Cun ka rak pemh lo. Ni 40 hna tu hin hin tiang ka han ni voi kha man thi chok ti lo. A rawk ciami tam tuk kha Bawipa ka remh tu ka ha ka remh khawh. Ka han ni ka remh, ka ha ka remh. Ni ni bia an ka hal i siapa kan nun remh khawh sin timi hi na remh te an ka hal i ke nih ka remh mi tam tuk i ka chim cawk lo. Nazin cauk in tial ning lo uk song ma hman phan lai. Ka han ni ka remh mi hman kha tam tuk. Ni 40 hlan ah ka han ni ah hin thar hi dam ti ka thei lo. Ni 40 di zong Bawipa na ka zaangfah han ni hi Thari tan hlei kua um ti si. A chaw pang sakut a. Thari tan hlei kua mi ti kuak zuk ah a catmi le khaini hmam a catmi le zudin a catmi le laphet do e catmi pawl khi tam tuk ti si kei kha ka vun thei i kawlram ka phan i ka vun check tikah cun a si bak. Ka hawi le ha ka zoh hna kuak nih eimi le khaini nih eimi khan tam taktak kha tin remh lai. Thiang Thlarau bawmh ka remh. Ka han ni a rawkmi vialte ka khawl ka khawl massage ka pek tu lio mi massage timi tu lio ai hnaih si ko mu ka de ti ka han ni an tha chan dam than thluahmah ko dam tu cu 60 hlei 70 ka phan cang lai i ka ha hi ti hi mah ning te ka ha long te si ko hi nupa pek mi ha a tlau dingmi vialte kha tu ah an fek than hi ka ha hi hmailei pali hi 72 hrin than nak ka co lio ah ka nu le ka u le vialte nih an ka do i hrin ka co men duh lo i an ka do la ka ka tliknak ah cabuai cung ka tlai ka hi ka suk i cabuai cabuai ki bak in ka suk ka hin ka suk i cabuai nih kan in ka hi pali he so i a te an hnin dih ka pu nih zei ti a ha kha va ei seh ti ka hrin than men duh lo tuk ruang khan a ha va ei seh ti si sampiu an ka chawn piak ka pu nih va ei hlah seh a ha va ei seh thla va cam seh va dam seh ti ka pu nih cu cu ti he dam than dih ni hin tiang dam dam than dih atu ka pu hi tu tiang ka ti kha chimi kha philh rua lo zaangfak tein ka pu tu 85 phan i cu chimi ca philh rua lo nihin tiang tiah ka ti tuk cang bia kan chim kha chim rua ca chim ngam lo ke zong ka chim ngam ve lo kan ti ve ka pu kha ka ha ka khol lo mu Pathian nih va dam to sen na timi kha na thei ti maw ti ning law a lau tuk lai. Atu mah kha a hring ṭhan tuk cang i a lam ve cang i chim ka chim ve lo dah ti ngom ve ko mu. Ka ha ka zohkhenh man cauk pakhat hlei si lai. Ka mit ka zohkhenh zia nawl ka ngaih mu nawl ngaih zawn ruangah ka hnar sinusitis vialte dam ṭhan. Sinus mu sinus zawtnak vialte dam dih ṭhan. Hmet lio Laitlang cu ka hin nge theih an ti. Laitlang ah nge theih timi cu ting tung pung ping ti lu lu hla sami khi ngakchia kan chuak ah mu phlik phlok phlik phlok te mino chia kan thei thiam lo kan nau le kha kan da lo kan beng peng khi a thi kho cu mu kha khan a emi i kek nih tlaih i hnar a pit mi pawl khi Nungak tampi cu an tilam an pang thlut kho si lo, an hnarpi zungzal. Cucu Taluk si kha dawdam a hau. Sinus ngeimi pawl mu fur zong an cel lo. Khikhi khati khan dam kho lo. Nawl ngai an dam. Atu cu operation han tuah piak an hnar chung lei kha he operation tuah piak a pitmi vialte thluak thari thluak rian a tuan a tuan i thluak a rian a lim mi pawl kha hnar in an chuak i leng an chuak mi cu. Kan thluak rian a ṭuan ṭuan rian a lim cangmi hna a thaba cangmi hna kha sel kha an rawk i hnara an ra i hnar in chuakmi kha a chuakmi kha lampi ah a kik a tlaih caah a chuak kho lo i sinus kan nei hnar pit kan nei sizung kan phanh kha si. Atu ke cu dam dih cang. Sinus a dam dih. Kan hnakhaw hi a chet dingmi si ti ṭha te ka din piak ka hnakhaw eardrums kha ti a ngah ve ca tu a dam. Hna a chetmi pawl khi eardrums in ti a ngah ti lo caah a chetmi an tam tuk cu. Hika hi ti a hau, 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 hika ti a hau, hika ti a hau, ti hau mi khan tam ti pawl kan pumpi hi kan dinmi ti khi tension bo ve cu tama ma bantuk khin. A ngah hmasa mi a ngah ti lomi kha cu ti an ngah ti lo. Kan nu le kan pale pawl ti an din lo ruangah an taksa pi ti ngah ti lo mi tam tuk cang i kum sawm hrawng cun hna chet cang. Hna chet cang. An khua an ruat kho ti lo. An thluak kha ti ngah lomi tam tuk cang. An mit ti ngah lomi tam tuk cang. Kha vialte kha ti ngah ti lo an zong kha zei ti an thiam lai lo anmah ten um ko. Cu kan kan thei ti lo cu te. Ti mangṭam kan tlunter. Ti cu a man tammi a si lo. A man tammi si lo. Bawipa nih a man foi tuk an pekmi. Bawipa nih a man foi tuk an pekmi kha nawl kan rak ngai lo caah Bawipa cawnpiaknak kan thei ti lo caah kan taktum tla kan hrawh dih cang. Hrawh dih cang. Atu kei Bawipa ka zangfai 30 le kum hnih ani 40 ka ul i ka ul dih hnu kha kha Bawipa na ka cawnpiak i ka pum hi tu hi ka remh. Cu ruangah tu hi ka timi hi Bawipa nih za le kum 20 nunnak ka pe selaw ka timi kha mi nih kan nung lai a ti an ka ti a si ko. Ngah ko. Nan ka timi ka lawm tuk. Ka nung lai ka ti lo. Nunnak ka pe selaw ka zohkhenh lai ka timi si. Bawipa nih za le 20 nunnak ka pek ka pumsa hi ṭha tein ka zohkhenh lai. Bible ca hi voi thong khat ka rel lai. Baibal ca ka rel tikah khin keimah fimnak rel in Thiang Thlarau sinah ka cawn lai. Thiang Thlarau rak ka chim. Rak ka chim ka ti lai Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak lai. Za 120 ka nun Baibal ca voi 1000. Atu cu hi Baibal hi ka bai hat dih dengmang cang. Rak ka hal u law umnak ka theih colh ko lai. Rau lai lo. Atu cu Bawipa na ka zaangfai Baibal ca ka bai hat dih dengmang ka vun ti ai Bawipa na ka zaangfai tu AI ka pek AI ca foi chin AI na bai hat deuh ke manak in mu. AI ka hal ah a foi tuk a foi tuk. Cutluk in vancung pennak nih khan thluachuah ka pek. Ka pek. Kha. Atu hi khuk fah khuk a fakmi thla ka campiak men tam ning hi kei le ka khuk pa ma fak lo. Zei ruangah ti nih a damter e ka ti hna i ti a dingmi an dam ko cu. Siang kan nu le pa le pawl kha ti cu din lo in thlacam bak in dam an duh. Ti din lo thla zong dam dek zong kha he ka ti ve thla ka campiak ve hna thapat ko campiak ve hna dam zan dam ve hna zarh thum lawng dam. Atu hi hmaizarh kan va kir lai, Kalaymyo kan va kal lai. December ni riat in December 14 tiang Kalaymyo ah zingkhat ah minung 400 thla ka cam pek khuk fak mi ti a ding duh lomi kha ti an din lo caah ti a zaw mi kha ti din lo bang dam ding thlacam pek hau. Zakhat ah nikhat ah 400 in ka cam pek hna i ni ruk ahcun 2400 ka cam pek hna. Cucu kan pale nih kha zei an ti nikum rami kha zara ti hlah u ti si. Nikum a ra i dam cang zara ti hlah si. Nikum an ra ma te ra he. Nikum rami dam tuk an ra. Zia na ra ṭhan ti ka zaw ṭhan zia nikum ah dam na ka cam cang lo maw ti na cam ti na dam cang lo maw dam cang ti zia na dam ti na ka chim nawl ka ngai lo zei na ngai lo ti ka ding ti lo ti aze cu na ra ṭhan ti ka contract na si kan lak ka ra tin te ra mu contract lak mu ka ra tin te ra lo kan cam ra va dam lo ka tlawmpal va zaw ṭhan lo ka ra ṭhan ra ṭhan lo lai tlang ka ra chung vialte contract lak la mu ka nu le pawl ca ka cu po hna e an ti cucu thla ka cam piak hna khin ka nu le pawl khi mi nih an theih le ti an phang i an ka pom i ka lu kha hin ka hna khaw bak hin an chim ka nu ka hna chet cang lai hi tiah poi lo mi dang nan thei le dai te ko tiah tan ka chim chih ka nu le pawl nih le mi dang theih an duh lo nak keimah kha ti ma an ka reng an ka chim chim kei zong ka thei ve ti lo siseh ka ti ameng ti an chim mi ka thei ve lo ca tlung cang seh ka ti ve ko chim thei lo mi ti awk tha lo mu tlung cang seh ka ti an tlung ve ko zumnak in kan ngah mi cu hman tuk e zumnak kan ngah mi cu ti lung awṭawmnak pek a hmang zumnak na ngah mi kha lung awṭawmnak an kuat te lai zei ruang nawl na ngai lo caah Nawl ngai na ngahmi cu lung awṭawm um ti lo. Cu Bawipa ti zumhnak kha lung awṭawmnak a rat ahcun na lo ti. Zumhnak thla nan cam in nan ngah lomi vialte hi tin lung awṭawmnak nan neih caah a si ti. Nawl ngaimi cu lung awṭawmnak um ti lo. Kha vancung pennak tian cu caan ka vun hmanmi Kawl hon cu ni dang ka si nain Mirang holh cu introduction. Atu hi ka thok rih lo nan pakua phan man cang. Eh, si maw? Eh, pakua ka thok lai i 11 hrawng ah khin nikong kal te le mu. 12 hrawng cu dong ko lai mu. Thaizing ah pum ding ca cun ṭih nung pa mu. Kha sila ka van lut ṭhan rih lai mu. Hi tu ca donghnak si caah khan tu lio i donghnak rapture lei kha tu hian ka hal ngai ni ko tuk ma han. 2025 chung hin rapture an ka hal ngai. Siapa rapture a ra lo a ti nin ti. Cule vawlei Jesuh a ṭum lai lo ti nin ti. Tu kalim long cu tu dian ka ti bak. Sia van ram cu Jesuh a ra lo an ti a ti ka lungdong a ti mi an tam tuk ti si. Kei ne Jesuh ra lo ti mi pakhat ka chim fawn lo. Ye ka chim lo mi nan ka chim ter ka nu lo ka pa hna. Ma la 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 Jesuh ra lo ka ti ye. Zia na chim ko khate. Zeiti le chim second coming um lo na ti kha te ti second coming um lo ka ti second kha um lo ka ti mi si coming kha um lo ka ti lo coming kha nan second caah second kha ka hmu lo ka ti mi si ani ni le an thei lo cun second coming kha zei sin thei lo second coming sullam cu mu ti o voi hnih a ra lai timi kha voi hnih kham lo a ra lai timi um cucu a voi hnih zong um si ko hen se ti o na dua um tar ko poi lo nang ma nawl Nang te te kei um tal lu lo. Zei ruang ah voi tam tuk a ra. Zei voi hnih in ka thong ka thla kho lo. Zeitik ah rat keimah han kan i tong. Na lih ko le ti lih bak hlah. Nang ma cun kan tonter ve lai. Ka tonter ve ni 40 ul ka thi ko lai. Ton ding ah lampi a um paoh khan an ṭih. Moses nih Bawipa va ton tikah khan Israel miphun hruaitu kha rak hruai hna law a ti. Minung 72 a hruai hna. 12 lawng hruai kha cu a fel lo te cu 72 hruai hna. A thim hna. Thaizing ton ding a vun phanh tikah an ṭih tuk an kir dih. Moses zei ti kan ṭih e an ti. Zia Bawipa cu ṭih ning si lo pi ti kan ṭih an ti. Nangmah nih va tong law an chimmi vialte rak pu law nawl kan ngai lai an ti. I an kir tak dih. Bawipa nih Moses a chimmi vialte kha a chim hna i an ngai lo. Ruat law ton lomi nawl ngai tluk a harmi zeidah na har. Vawlei cung an ton lomi nawl ngai tluk a harmi ton hnu ah nawl ngai foi taktak. Mirang holh in encounter ti si. Mirang holh encounter ti si. Encounter cu ti for encounter ti si. Bawipa ton tikah for encounter. Bawipa hi ti kan minung nih hin mu for encounter kan nei ti si. Kha ka chim lai mu. Bawipa ton hi mu thluak in kan ton khawh. Concept brain mu mind Bawipa kan ton khawh. Pahnihnak lungput in heart in kan ton khawh. Pathumnak thlarau in kan ton khawh. Palinak kan pum kan ton khawh rih. Body encounter um rih. Jesuh kha body encounter khawh si. Mind encounter khawh si. Heart in encounter khawh si. Spirit in encounter khawh si. Palin ton khawh si. Ni na zumtu tampi cu body encounter kha an duh i an tong lo. Zeiruang tiah body tonmi nakin aman a sang deuhmi, a let tam tuk man sang deuhmi mindset le motive le spirit kha an pemh lo. Kha siapa ka, ka pum in tong ning law ka fiang ko lai an ti lengmang. Kei nih ka timi cu Bawipa Jesuh vawlei a rak um lio ah a tongmi vialte hohmanh an duh lo. Duh lo. Body ton nih hin minung a remh lo. Kha. Bawipa nih zeiti Israel mi hna Egypt ram in keimah bak nih kan hruai hna i Canaan ram tiang kan hruai hna lampi ah harnak vialte nan ton vialte kan dawipiak hna kan hrawhpiak hna kan teiter hna i kha taksa an tong i Canaan ram an lut lo lampi ah nawl an ngai ti lo. Minung taksa ton hi a rak puan tuk cu. Minung tam taksa ton kan duh. Taksa ton nak in a thuk deuhmi cu mindset ton si. Ca na relmi khi na taksa na tonmi nak na fehter deuh. Mi tampi ca relmi khi a fek deuh philosophy mu. Atu le a zia ṭhami hi taksa in a tongmi nak in ca relmi nih an zia ṭha deuh cu. Cathiam pawl nih an kan tei cu. Taksa ton khi taksa ton khi hmuhning ton nih a tei. Hmuhning ton nih perception yupa yung nih a tei. Yupa yung ton khi lungput ton nih a tei. Lungput cu lungput ton nih a tei. Lungput ton khi thlarau ton nih a tei. Cutluk thlarau kha thuk ton ah khan mi tampi cu thlarau ton an duh lo. Lungput ton an ngam lo. Hmuhning ton ngam lo taksa bang ton an timi an tong kho ti lo. A puan tukmi an an zuan hnawh. Kha. Cutikah siapa sile hmuhning concept ruahning concept ton le mirang holh mindset perception ton le heart forgiveness ton le thlarau ton le taksa ton cu zeitin kan ton khawh lai ti an ka ti kei nih ka timi cu lungput le thlarau ton cu rawl ul thlacam dak na ra rawl ul lo ni som ni nan ul nan chunglei khi rawl ul thlacam nih chunglei hi he te a kan fianter. Rawl ul thlacam mi nih chunglei an fianter. Chunglei cu lungput le thlarau chambaunak vialte kan hrifiai kan i fian thluahmah. Thluak hmuhning le ruahning le taksa cu lenglei nih kan fimter. Siangkai te hna le khualtlawn te hna kan fimter. Atu lio ah siang kan kai, khual kan tlawng, ram kip kan vak. Khual kan tlawng, sipuai kan tuah, khual kan tlawng, tangka kan zuah, sipuai kan tuah i khan nih khan kan hmuhning le kan ruahning le kan vision le kan pum kha a kan fianter. Khual kan tlawng deuh kan i fian deuh lenglei kan i fian. Curuang lenglei fian ning ahcun carel Bible carel zong tel lai cu mu carel kha khualtlawn nih a kan fianter. Chunglei fian rian cun rawl ulh thlacam nih. Rawl ulh thlacam nih khan chunglei vialte a kan fianter i lungput cu hnu ah thlarau a kan fianter. Cun mi tampi nih ni ah rawl a ulmi nih an tonmi khi carel in an i zuam i an pemh mak lo. Bible sianginn nih lungput le thlarau a pemh lemmam lo. Kai Bible siang ka kai i buhutu tampi ka ngah. Cauk ṭha ṭha ka nei. Rangoon rak ka leng te lo mu ka library cu ngan taktak. Ngan taktak library cu. Cauk a man fawimi le a man harmi a man harmi tampi zong Baibal ka zaangfai ka cawk. A man har taktak. America i ṭha ṭha ka chiah. Leadership uk som li hlei ka nei. Ka rel bak ve. Cucu chunglei ca si lo, thlarau ca si lo, hmuhning kau, ruahnak kau, khualram tikah i fuih dingah atu khua ka tlonmi khua te hna hi tampi ka bai hat. Finland khua tam tuk ka bai hat. Norway khua tam tuk ka bai hat. Nichuah lonak tiang ka bai hat. Cucu hmuhning si. Chunglei rem lo. Cauk ka rel bak ve. Cauk rel dingah mit ṭha hau i mit ṭhat dingah rawl ka ul piak. Rawl ul nih mi a rem ṭhiamṭhiam. Chunglei ah rawl ka ul ni rawl ni 40 ka ul hnu tu hi zanriah ka ul. Zanriah ka ul i ka taksa kha thi a thiang i ka chunglei kha Bawipa nih a ka hmuhter i ka thlarau ka hmuhter i chunglei kha biatak tein a ka cawnpiak rih hoi. Bawipa ka ton. Bawipa ka ton ka ti ve mi nih an ruah lakah Jesuh Khrih bak kha a dir lai a ton lai timi pakhat lawng an ka pemh piak. Silo, Bawipa nih voi tampi hi tarong sa in a ka ton. Tarong sa ka ton i Bawipa ti ka thei lo. Nautat an hmu Bawipa ka hmu ti lo. Ka vun upat cangka in a lang thluahmah i ka upat deuh lang deuh lang deuh upat na ka pek taktak ka lungput dihlak ka vun pan tarong sa Jesuh simi ka hmuh cang. Ze hi tluk ma Bawipa nih hin chunglei a ka remh. Mifir ka hmu i fung man na tuk lai, meithal man na kah lai, na dawi lai maw, tlang man na au lai, mi man na velhter lai, silole mifir pa kha na ton lai, bia na ruah lai. Dusa te mifir ka vun ruah piak aw a har ca a sifa ca rethei ca nu le pa nih matlang kan pek kho lo ca mu asilai ka ton hna bia ka ruah hna i Bawipa ka tonmi kaa theih chin lengmang. Kha Bawipa ton cu ti hika lei hin tampi theih a fawi te thluak in ruah ning in hmuh ning in hika lei cun ngaihthiamnak le dawtnak in ton thluahmah fawi te thlarau cu nawl ngai in cun taksa lei zong mit in carel in carel mi zong ton khawh si kha ka vun chim lai mu nawl ngai khuaruahhar si tutan ah rep chia kong ka hal i kei nih ka leh hna i rapture nan timi biafang le second coming nan timi hi mirang holh Bible ca ka relmi ah hin Jesuh Khrih ka ra lai timi hin second timi voi khat nan tial lo. A voi hnihnak ka ra lai ti bal lo, ka ra ṭhan lai ti si. A voi hnihnak ti bal lo. Cucu zei a voi hnihnak ra lai tiah nan ti te ka vun dawi ti kan 1770 le kum ah kan hnulei kum 2 kum sawm ah America nih pastor pa nih second timi a bunh piak sual. A ra te lai timi kha a ruah cang i Turan hi ni ah American cu hna nih cun tangka tampi in cauk an tial an thlah tikah India lei vialte le Kawlram lei vialte cauk ṭhaṭha cawk kho lomi le sifakmi le Bawipa zeirel mi hna tlerhnak ah chingchauhnak ah a rak ra i Laimi vialte cu hi thi tikah vancung phanh lo ṭih tuk ruangah khakha second coming kha kan zumh dihnak kha si. Bawipa caah thi ahohmanh an huam lai lo. Vancung phanh lo ruang Khrihfa kan tam tuk. Zahan i siapa nih siapa chim bantuk sia cu mu. Bawipa tongmi ah khan pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak kan tel lai cu. Dam duh ruangah panhmi, vancung phanh duh ruang panhmi, hell tlak ri ruang panhmi, sifak ti ruang panhmi, fale mu rem duh ruang panhmi te kan tam lai cu. Bawipa pep taktak a panhmi tlawmte a cang kho. Tlawmte a cang kho. Tlawm tuk an i cang kho. Cucu second coming ti mim lo e Bawipa su a ra e tiang zeitik na rat Pentecost ni na ra la ma ni hin tiang kum thong ni chung ra i a tong mi an tam tuk thluachuah co mi an tam tuk Bawipa kal mi an tam tuk cu vialte lak ke zong ka tel ve na ni nan tel ve kho ha pakhatnak pahnihnak asia Mathai ngan 24 hi zeitin a si tian ka hal hoi i ni hin zong ka hal than i ni hin zong kan rel ṭi Matthai ngan 24 a hme 14 in 34. Va rel ve te u mu, ho paoh kha mu. Matthai a ngan 24 a hme 14 in 34. Mark zong ah a ṭial, Mark a ngan 33 ah. Luk zong ah aa ṭial, Luk a ngan 21 ah aa tel i zei a ti ti si ahcun Matthai ngan 24 a hme 14 kha vun chim tuah lai mu. Lai holh in cucu Kawl holh chim rih lo Lai holh ka chim hmasa lai mu. Matthai ngan 24 a hme 14 in 34 ah 14 na ka chim tuah lai mu. Matthai ngan 24 hme 14 ah hitin a ti. Cun miphun vialte hna ca i tehte si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuaza kip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawngah a donghnak cu a si lai. Ti kan a donghnak timi kha S um lo. A donghnak ni. Donghnak ni. Atu i vancung pennak cu a donghnak ti si lo. Vancung pennak cu hni min Lai holh in hni minung bik can pawl ti si. Lai holh in nau sung to kala. Vancung pennak cu nau sung to kala. Cule hi donghnak ni cu nau sung to ni. Mirang holh in cun vancung pennak cu the last days. Nau sung to ni cu the last day ti si. Kan nih kha S zong khan zei kan rel ti lo, kan hlonh dih cang. Dei kan kuat dih cang. I ni hmanung bik ni hna ahcun ti Bawipa Jesuh nih Pentecost ni in atu hi ra thluahmah. Zei ti miphun vialte hna ca i tehte si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si te lai ti tu hi khuazakip timi cu Kawlmi sinah phan rih lo cu. India zong phan rih lo cu. Taluk zong phan rih lo cu. Nizan zong ka chim lengmang. Russia mifim pa Tolstoy nih 1890 ah The Kingdom of God Within You timi kha cauk a ṭial. Russia ram cu 1890 hin Khrihfa an si. Russia rampi hi communist lo. Vawlei cung Khrihfa tam bikmi ram an rak si. Russia ram American hlan ah Russia rak si hmasa cu. Vawlei cung Khrihfa tam bikmi ram an rak si. Sinan siangpahrang nih uk. Tu German zong siangpahrang nih uk. Siangpahrang nih uk tikah Bawipa Jesuh pennak a pemmi hna kha an tam tuk nain siangpahrang nih a ukmi hna nih khan siangpahrang nih Bawipa Jesuh pennak kha pemh ti lo. Cu ruangah Bawipa Jesuh pennak a pemh lomi siangpahrang um caah khan Lenin nih khan siangpahrang kha duh lo i an doh. An tei. Lenin a duh bikmi cu ti atu Tolstoy cauk kha duh bik vancung pennak kha. Sinain Thiang Thlarau ṭhawnnak a pemh lo caah communist ah a cang. Communist timi cu Bawipa zanriah ti si cu communion. Atu communist timi hi Bawipa zanriah si cu. Bawipa zanriah kha Thiang Thlarau ṭhawnnak lo in a tuah tikah meithal in hman cang. Mi vialte nawl ngai dingah meithal a put i meithal an kah si. Nawl ngai lo mi vialte thah dih cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak in nawl ngainak com pennak kha meithal in communist cu nawl ngai lomi khan thah. Stalin phanh tikah cun thah dih cang nawl ngai lomi cu. Cun nihin ni vawlei cung kan ṭih bikmi cu communist si. Bawipa ngaihthiamnak in kal loin hremnak in kal dimi a cang. Kha. Cutikah Tolstoy nih ṭialmi cu 1990 a cauk va rel ve te mu Tolstoy The Kingdom of God Within You ti. Cuka ṭialmi cu keimah ka relmi cu Asia pawl nih vancung pennak pemh ding a foi lai lo a ti. Nang le kei Asia kan si ve ca mu. Laimi a ti lo, Asia pawl a ti. Asia pawl nih vancung pennak pemh foi lai lo ti. Zeiruangah Asia ngaihthiamnak um rih lo ti. Asia ram ah ngaihthiamnak um rih lo. Catluk in khan Tolstoy nih hmuh khawh. Taluk zong nih ngaihthiamnak a thei lo. Japan zong ngaihthiamnak a thei lo. Kawl zong nih thei lo. India zong nih thei lo. Asia ram mi vialte hi ngaihthiamnak timi an thei rih lo ti cuang vancung pennak a lut kho lai lo ti. An pemh lai lo ti. Tolstoy nih cun zei ti vancung pennak luh ding ahcun ti ngaihthiam pemh bak hau ti. 1990 ka rel i ka fian khawh ning hi ngaihthiamnak rak pemh lomi pa hrin ṭhan ah kum kum 20 ka rak um i 1970 1990 kum 20 hrin ṭhan ah ka um i ka ngaihthiam lomi an tam tuk caah ngaithiam dingmi vialte ka hrial dih ka hrial dih ka hrial dih bu lo bu ka phanh hau cang. Laitlang ah bu lo bu cu um ve ko mu. Mi a ngaithiam kho lomi kha an chuak lengmang, an chuak an i ṭhial lengmang, ṭhial lengmang, ṭhial hna. Bu an i ṭhial dih hnu, bu dih hnu khan bu lo bu an phan. Kei ka va kal Laitlang ah bu lo bu ka va ton hna. Voi na pil na inn ka te voi 16 ei mi lawng num. Aibur ahcun voi li in mi ka van tong. Voi li in. Zeiruang na tipil na in lengmang tiah ka ti. A thiangmi ah ka phan kho i a thiangmi phanh ding ka in lengmang ti. Nangmah na thiang lo maw ti. A thiangmi ah kal ka duh ti. Anih thian kha a tim lo i a thiangmi ah um a duh. Kha. America i E.M. Bong nih ṭialmi ka chim tawn lai mu. E.M. Bong rel te lo. E.M. Bong nih a thiangmi kawl hlah u ti nanmah thiang u ti. Jesuh Khrih cu a thiangmi hmunhma ah va kal u ti lo nanmah thiang u ti. Pennak ah lut nanmah thiang u. Cu ruangah E.M. Bong nih zei ti? A thiangmi minung kawl hlah. Nangmah thiang. A thiangmi bu kawl hlah. Nangmah thiang. A thiangmi innchungkhar kawl hlah. Nangmah thiang ti. Do not look for the clean church. You may be clean. Mu. Ian bang nih zei ti? Na hmuh sual sin va lut hlah ti a thiangmi bu kha. A thiangmi bu na hmuh sual va lut hlah. Zeiruangah nangmah na hrawh lai ti. A thiang na thian lo na va lut na hrawh lai ti. Ni nih a thiangmi bu na hmuh va lut hlah ti si kan mah kha a thiang lo mi kan hrawh lai cu. Na hrawk sual lai va lut hlah lo ti. Kannih cu kanmah thian kan i tim lo a thiangmi bu kan kawl cu. A donghnak cu bu lo bu kan phan. Bu lo bu zong thiang hlei lo. Thiang hlei lo. Curuangah kan zeiti cu miphun vialte hna ca i tehte si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Cucu hnu ahcun donghnak cu si lai ti kha. 24 hlei nak ah cun prophet Daniel chimmi kha rak zoh u ti cang. Jesuh nih Prophet Daniel a ngan 12 a hme pakua pahra 1290 1335 1335 ni an thiang lai ti si. Nawl ngaimi nawl ngai lo an thiang lai lo. Pentecost ni nawl ngaimi an thiang ko. Kannih kha an thiang lai timi kha thiang lai timin tiang lawng kal lo in hlorh tiang kai chih tiang hlorh cu a donghnak cun zuan ah kan ti chih cang. Atu cu thiang hlorh cu zuan hau cang. Vanlawng ci zong cu zuan ve ko poi cu poi lo nain. Thiang hlorh thiang ah kan hlorh kan chap kan chap. Thiang ah hlorh kan chap tikah cun a zuang hnga ding pawl kan zoh hna i kan paw lengmang kan zuang ti lo. Zuan si lo thian bak su. Thian. Daniel ngan hlei nih hme pawk pahra cu nawl ngami an thiang cikcek lai i sualnak um ti lo ti. Thiang cikcek lai. Nawl a ngai lomi cu an thiang lai lo ti si ko. Kha kan Daniel zeitin zei zeitin dah hi ti hin zeitin ka ti sual hoi khoi dah ka phan ka tlau ti. Cun profet Daniel nih ṭhiotu fihnung a timi kha hmunthiang i a dir cu nan hmuh lai kha a reltu hna hi a sullam hi i hngalh u ti bak si. A sullam a doiter cu tin a ṭial Jesuh nih a reltu hna hi a sullam hi i hngal u ti bak su. A bia sawsawh zum lo a sullam dawi hau cu. Jesuh nih ti a bia sawsawh dawi lo a sullam hi i hngalh u ti bak si. Cun a ra i tulan cu can vun ei tuk caah mu a ra i 34 tiang vun chim ah a ton dingmi vialte nan rel nan ton thluahmah lai. Pakhat hnu pakhat a ra a ra a ra a ra a ra lai ton dingmi vialte lai donghnak lai a ra thluahmah lai Jerusalem biakinn pi kha ti hrawh a si lai i ti lung pakhat man tang lai lo ti an hrawh tikah khin Jerusalem biakinn pi hrawh seh lung pakhat man tang lai lo. AD 70 an hrawh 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 AD 70 an hrawh dih. Jerusalem kha um ti lo, nihin tiang um ti lo. Atu dang hin Jerusalem biakinn um ti lo, hrawh dih. Kha ti kan ra ra i 34 ah tin a ti donghnak le ka vun chim lai mu. 24 34 ah tin a tial. Mah hihi philh hlah u ti cang kha. A sullam kol timi mah hihi philh hlah u. Kha hohmanh philh hlah u ti mah kha zultu hna kha. Hi thil vialte hi atu i a nung liomi an thih dih hlan ah hin a tlung ko lai. Kha AD 70 Jerusalem an hrawh ah khan Paul an thah cang. Peter an thah cang. Johan an thi rih lo. Johan thi rih lo. Ra thluahmah cang. Cun Pentecost ni ah khan zultu pahlei ni ah khan Judas Iscariot thi cang. 11 an nung. Paul pen pennak chungah lut. Kha ti khan an ra thluahmah. Cun sawmkua a phanh ah khan cun kha Johan kha Bawipa na chawn i Khrihfabu pasarih ah Jesuh nih ka ton hna lai ti cang. Jesuh a ra i a ton cuahmah cang hna lai. Khrihfabu pasarih. Paul zong a ton. A rak ton thluahmah hna lai. Voi khatnak, voi hnihnak second coming si cun voi li, voi nga, voi thong kha ton thluahmah lai. Siangpahrang Jesuh nih khan a ton thluahmah lai. Atu hi voi million zong a ton ko lai. Cun Laitlang i Jesuh ra lan timi kha an lih lo Bawipa na chawnhmi hna an si. An ton ko. Sian vawlei dong lo ruangah minung nih kan nawl a ngai lomi nih vawlei dong kan bawh caah a ra lo ti lengmang si ko. Atu kum zong ra lai tin tu hi America thong kuni 25 September ra lai ti ho da si a ka chon ti an ti an chawnh mi hna nam kha a chawnh mi hna an ton lai. A chawnh hna caah nang le ke kan chawnh lo kan tong lai lo cu kha aho nih dah chawnh lo mi ton bal. Tuna se pan chimmi kha September November thla ra dingmi le December ra ding pawl um cu mu. Kha ra dingmi kha mi vialte tong lai lo cu. Kei zong tu hi 2025 Europe kan ra. 2010 kan rat lo i Pacific thawngtha kan chimnak Bethel tu kan phan lo. Kan tong lo. Kum hlei kan tong lo. 2010 kan rat lio hmasa bik thawngtha kan chimnak Bethel si. Bethel. Kum 15 kan ra kan tong lo. Denmark Europe voi hra kan ra i kan tong lo. Cucu Bethel nih van ra u Europe ra lo tiah ti lai maw? Ti hnga maw? Bethel nih van ra u Europe ra lo ti lai maw? Voi hra ka ra. Bethel nih a thi lai ra ti lai ka ti lai maw? Siapa nih le a thi le thi lo thal thai rat lawng si kho ti hoi. Ka thi lai ma Bethel ka rat te hnga. Ti nung ka ti tuk. Ka upa le nan thi tar fon cang i. Kha. A tong lo mi nih cun tong lo su te. Bethel nih ka tong lo tu tiang kan tong lo. Thong nih pahra ka vai khat nak ka kal anmah biakinn si. Atu voi hra ka lai ka tong lo Bethel. Bethel ah hodom ti hmanh tu ka thei lo. Cucu Bethel nih cun van a ung van hi nak ra lai ti lengmang ko lai maw? Tahchunhnak ka chim Bethel nan thinhung hlah mu, Bethel nan sullam mu. Bethel ka chim duhmi a sullam ka chim duhmi si. Voi hra ka rami cu maw a thi lai ra te lan ka ti lengmang ko lai. Ton timi sullam kha ka chim duhmi si. Atu thong hnih 25 September Bawipa sura lai tiah ka chim a timi a ton bak ko lai. A chon caah. Thong hnih 12 ah khan America ka ra lai tiah ti an ti a ton bak ko hna lai. Chon caah. A chonmi ton thluahmah ko lai. Vawlei a dong lai tiah ruatmi cu a ra lon ti lengmang ko lai. Kei zong a ka ton, kan i tong. Jesuh he kan i tong. Nazi pakhat le cheu bia kan i ruah. Cucu na lin an ka ti ahcun pastor pakhat nih lin pawt com cu foi maw? Lakha inak ding a si fawn lo. Cu Jesuh ton non lakha kan pel te kha poi lo mu. Van a um Jesuh ka ton ti lo thla ka thong khat in kan in pel ka ti lo eh ka ti ko hnga. Atu cu lakha le hong ka pe va atu hrem an ka hrem lai lam. Jesuh ka ton ka ti lo a ka hrem in tam tuk. Tha hmang ka tim cu mu. Tha hmang ka tim. Thlantlang ah ka va kal i Thlantlang kan pa nih zan ah rak ka leng i ka fapa ka ton duh e ti a ze ka fapa ka timi cu ka ton le ka ti ka va ton i ka fapa a khan de kan lut le khan ah ka luhpi. Mi leng kha ka duh lo. Kha ka luhpi innka hren lo to ka hrenter. Hren hnu ah ihkhun cungah ka ṭhutter i biathli kan chim lai mu ti Allah. Amak tuk cu biathli cu zei si hnga. Elo ka para ka chim vei mu. Thlantlang pawl cu an hrokhrawl tuk i tin a thok. Thlantlang pawl cu an hrokhrawl tuk tu hi thah nin tim. Cun thaizing thok in chim ti hlah na chimmi pawl hi ngol. Ngol law na duh a kir ko. Thlantlang peng cu an hrokhrawl tuk an in thah ko lai a ti. Hi ke ni ka pa Thlantlang peng hrokhrawl tuk timi kha zeitik na na theih? Ka lam ah kha Thlantlang ah kum 40 kum hin ka thei lo ma ti. Ka theih dih hna den hrokhrawl tuk timi kha. E sile a ka that ding cun na thei hna maw ti? Ka theih dih ko hna. E asile kei ka rat mi hi te Biahrawhrawl pawl an tam i a ka that ding an tam tuk i tukarai thlanang phami a hon dah ka thla ti na thei maw? An man an in au ti. Thantabal nin au ti. Kei nih Bawipa sinah ka thla e ka ti. Bawipa sinah ka thla ca hin mi hrawkhrol vialte ton ding ka ra. Ka ti ani nih An in thah sual la te. Aw an ka thah lai pe thluachuah ka co lai cu. Ka fa dawtnak kan chim nain na ka theihpiak thiam ti lo i a poi lo mu tiah ti innka kan hun kan chuak. Dawtnak bang a ka chimmi si eh na ka theihpiak thiam ti lo mu a fak tuk ee a ti kan chuak. Kha ruat dawtnak bia bak si a mak tuk. Thlan cungah cun he Jesuh ka ton timi le Thiang Thlarau hrawngnak bawm timi ka au i that a ka duhmi cu um ka va thei ti lo. Ka au ka au ka au ka kir ko. Kir ko. Nihin tiang hi Laitlang ka va ka au lengmang ko i that a duhmi men ti lengmang ka kir lengmang lengmang ka kir lengmang ko. Voi khat cu zinghmuh tlang ah thlacamnak tlang an on lai ti si hoi. An rak ka au hoi ka ra hoi. Zinghmuh tlang ah CF nih Kalaymyo in Falam Falam in Hakha Falam motorcycle an ka pek i motorcycle in Hakha ka ra zing pali ka rak tho Falam in zing pali ka rak ma lampi ahcun ramthlo kha khuadei hlan ka va phan laphak ding ka duh cang ramthlo an tho rih lo cu dawr pawng te ka dir ko a tho lai laphak ka din ta lai Hakha kal lai tiah ka dir ko Dawrnu cu rak tho ciammam i innka rak hun cu keimah kha ka hmu i siamaro an thah i a thlarau ra tiah ruah. Siamaro kha an thah cang i a thlarau kha ra tiah ruah i innka cu hun i kei cu ka dir i ka tin. Good morning ti le a ngah lo cu mu lai cang cu good morning cu um fawn lo cu mu. Nan tho cang ti ngah lo i innka rak hun i ka ti ni siamaro na si lo ma a ka ti ka si anin thari lo ma a ka ti ka thlarau a ruah i ka tlau lai te ruah i ka tlau ti lo cu mu ka tian ni ruahnak ah a tlau te tak ruah i thlarau cu tlau phung se ti cu mah nih khan thlarau cu kan hmu i tlau cu lengmang ti cu a cui cung ngei rua ka tlau siangpahrang na si lo ma ti ka si ti anin thari lo ma a ti cang oh an ka thari lo oh anin tha cang te pen ti cu a ti amah nih khan a si tak e laphak din duak ka dir ko hi ka va lut i i khun zong amah cabuai ka thu i laphak ca ka dang hi zia siangpahrang wan tha cang ti pen kan ti cu Te hon ti pastor pawl nih khoika Rangoon ah ṭhawhhlan in an tlaih an tha cang te pen ti cu zei ruangah ti a biachim an duh lo tuk an tha an ti. Si tak e atu hi Hakha pe ka rat cu a si tak. Cucu hmailei ah an in thah te lai ti nak ma si hnga ti ka thei bal hlah. Thong hnih le pali panga khan an thah cang ti si su. Ruat u lo. Jesuh ka ton timi khi lakha ka ei lo long long si lo thah an ka tim ri cu a miak lo ning hi a kai kho lo tuk mi cucu mali ka chim ri ko hnga cu thah ting tiang cun ho dah li chim ngam hnga tawnmi thil a man tam ning hi nunnak pek ngam si pek ngam si rak tong ve te law Kan in thah lan ti zong e nan ti kho men. Ah, cu ka chim sawm mi si mu. Kei zong e ka ti le ti ka thei very lo mu. Jesuh ka ton. Cucu siapa la phang man din ti dan ka hal hoi. Kei ni silo zan ke i lio ka ton mang ah. Zan ke i lio mang ah ka ton ni Bawipa nih Philippine a si. Ni 40 kul lio a si ka ih lio ah ka pum cu ka thei ti lo ka ih lio a si Jesuh he Kawlram ah kan va kal ṭi Pakanyong cungah nai pakhat a chuk an um ti ka pum cu ka um ko cu mu siapa sia cu na pum cu a kal ve lo sin na thlarau maw kal thei hlah a si ahcun na mang ta si ko lai aw si kho ko mang cu na zum kho ma nunnak pek tiang cun ti aw si le kan chim hna lai mu Solomon rai a thawi i ni thongkhat meng thong le thong hnih caw thongkhat a thoi hnu ah a lung a dong i lampi kam ah aa hngilh i aa hngilh lio Bawipa na chawnh i Solomon Solomon na duhmi rak ka hal tiah ti aa hngilh lio Solomon a mang ah fimnak ka duh e tiah ti aa ṭhang na zum lai maw A ṭhang. Ziah ka mangpi cu a va chia kho ve a. Cu bantuk mang lawm caah. A ti maw? A ti maw? Fimnak a co cia man vawlei vialte mi fim bik ah a chuah. A mang ah chawnhmi kha a rum i siangpahrang mirum bik ah a chuah. Cu a mang themang cu Bawipa nih zeiti ka nawl na ngai lo ahcun kan chuh lai ti rih hoi. A ṭhang. A mang ah a chim ning nawl ngai lo a chuh dih ṭhan. Kha a mang si. Ni ne pastor pawl nih cun mang cu zumphung si lo ti hoi cang. Lautu lei cu mang khi fungvei hong in na te ek hnawh lai ti si. Na te ek thian lo ca fungvei hnawh hnawh lai ti si. Leikhong ngeimi ca cun ṭihnung tuk. Mang zumh lo tuk ruangah rian an kan fialmi a dangpi si. Solomon a zumh bak. Dr. Kolit nih American sibawipa nih kum som le si ah sizung ah a thian ti a thian ti aa ṭhang lo i vancung a va kai. Dr. Kolit nih vancung a va kai i ninga va um. Ninga va um. Ninga va um i a kai le ni cheu a kir le ni cheu si ni ruk a rau. Nikhat cu a kal tak. Bawipa nih nikhat cu na kir tak lai a ti. Hmailei na rat ṭhan tik na hman te lai tiah a ti. Ni sarih hman ter lo. Ninga hman ter i a kal le kir ah kal lei ni cheu kir lei ni cheu si ni ruk si ni sarih nak kha na hmang lai lo ti. Hmailei na hman va kir ta lo ti a kir ti a rak kir. Dr. Golden nih vancung a va kai i ni cheu ah a va phan. A pum cu American sizung ah um ko. A pum cu zuang lo. A va phan. Jesuh an i tong. Jesuh an i tong i ni cheu an rak kir ṭhan. Cu ahcun zeiti a rak kir li ah hin lampi ah minung tampi ka ton ti rak zuangmi kha van ah van ah minung tampi ka ton ti. Van ah minung tampi ka ton i a tonmi hna lakah khan nu pahnih kan i tong ti. Dr. Golden nih khan lampi ahcun nu pahnih kan i tong i zeiruang dah nan rat tiah ka hal hna i a rak kir caah khan vancung ah kan ra i an kan an unau tein cucu vancung ah kan ra i ka nu kha a lungre thei tuk caah kan in tonmi sen ka ti na va kir lai i ka nu kha na va kan chimhpiak lai vancung ah an kai e tiah na va kan chimhpiak lai e ka nu kha a ngaihchia tuk e Curuangah ka nu kha nan va chimh lai tiah an ka ti, leisa an ka pek ti. Motorka a hmauh i an thi. An rak kai i lampi ah cun college an ton i ka nu kha va kan chimhpiak law vancung kan kai i a ngaihchia zer kan ti law tiah ti leisa an pek i a rak i phorh. Vawlei a nun ṭhan hnu ah cu leisa ca va kal i a va kawl i an chim ning tein leisa ca va phan i a nu cu a rak ṭap lio va phan. Ṭap lio phan i dian na ṭa tiah ka falnu pahnih motor accident tong an thi keimah lawng ka tang. Ka ngaihchia tuk ṭap ti aw vancung lampi ah ka tawn hna. Zian an ka tawn tiah ka hal hna i ka nu kha ngaihchia tuk car kan chim piak lan ka ti. Zeisan ka pek. An pahnih vancung an rak an i nuam tuk lawm tuk ka nu kha rak kan chim piak law kan rak hngak ko lai an ti e tiah an ka ti. Kan chim e nu khan chim. Ha ati nu kha lawm tuk cang i Na ka thei bal maw thei bal hlah. A nu nih kha pa thei bal lo, a pa nih khan an thei, thei bal lomi bak kha lampi bak ah a nu ngaihchiami kha tarkolin an cah. A va ton. Kodakoli nih zeiti? Atu rep chia rep chia te ka rak bawh lengmang i atu cu a rak kaimi kan i tong thluahmah ko ti. Kan i tong thluahmah ko ti. Jesuh he ka ton ti. Ka fian dih Bible ca hi amah ning tein ka fian dih. Ka rak i timmi vialte kha a rak si lomi pi lawng te si a ti. Cu tikah American interview an tuah i Bible siang i a ngan bikmi nu nih interview tuah i Daukoli kha na chim lengmang Bible ca ka relmi ah khan ka chim lengmang atu le kan zumhmi tampi cu kan ruahnak pe tam tuk a tel hi Bawipa nih foite kan tuah pengmi pe a ruah kan ruah cang hi ton in ton lo in kei zong ka rel ve cun ka lung ah hung fiangmi tampi um zeidah hung fiang Bawipa Jesuh nih Dr. Kolit kha vancung ah cun a vahpi ti si a vahpi i kan hme lio kan rak sakmi hla kha Kolit nih a chim zeiti Daniel a ngan pahlei hni a la thiam ti lo Daniel a kan hme lio i ciwi an rak sakmi Daniel a ngan pahlei ni a hme pali chungah khan vancungmi an chim bangin tiah an sak i mu. Sui in an sakmi inn daw keimah ca an rak chiah ko ka hmu ṭheo lai kei ca inn daw bik cu thongkhat zuk 22 ah lau ti ciwi ah bua ka tel ve pakhatnak kan chuah pakhatnak ka tel ve kan rak sak San ka rak sak lio kha sullam ka rak thei lo pakhat na ngah ding ka rak sak ve Kawlin nih vancung phan cu sui inn lawngte le diamond lawngte va kal diamond lampi ah Jesuh nih a kalpi sui inn lawngte ka va hmuh ti ka va hmuh i Ka zo sui inn lawng diamond kan kal i sui inn lawng te kan hmu i Jesuh nih nangmah na inn hmuh na duh maw tiah ka hal a ti. Amah inn kha a ka hal ti. Ka lung chung te cun ka inn cu um lai ti cu ka zumh ko ti. Ka zumh ko ti. Na inn hmuh na duh maw tiah ka ka duh ko Bawipa tiah Jesuh nih sile kan piah lai tiah inn ah kalpi a ti. Ka inn cu kan va kal, ka inn cu ka va hmuh cu sui lawng tein sakmi inn cu si. Khan sarih rak um ti. Khan pasarih. Khan sarih rak ngah. Seven rooms rak ngei sui inn lawng tein. Anih kha nupi ngei lo. Dr. Kuli kha. American sibawi rak si i Africa ram mission a tuan i nupi ngei manh lo. Nupi ngei lo in a kum 80 dang mission tuan. Africa ram pawl nih khan sibawi si mission tuan ah khan an tlaih an hlonh. Tiva an hlonh, changpalang ah an hlonh, an hrem lengmang kan hrem le bu kan sibawi tuan lengmang tuan donghnak ah cun rili ah an hlonh. Rili in a rak nung ṭhan lengmang i 80 tiang phan. Cucu inn khan pasarih, si inn khan pasarih a va ton tikah cun ka zoi khan pasarih amah le amah lawng si a fanu ca fapa ca ti kham ti lo cu mu. Ka zo Baibal sinah ka hal a ti. Zeidah na lungre thei um maw? Tiah ka ti a ti. Khan sarih a zoh tikah khan amah pakhat lawng si tikah khan ka hal ti. Bawipa kei cu pakhat lawng ka si i khan sarih ka herh ṭung lo ka ti a ti. Tangdor in a chim i lo ngai cu mu tangka dor taktak in ka chim ti. Kei cu pakhat lawng ka si khan sarih ka herh ṭung Bawipa tiah ka ti. Bawipa nih a ka ti ti. Keimah ka lung chungah cun khan khan khat lawng la ning law khan ruk kherh ning law sui lu chin rak thlen piak se ti ka duh ti. Africa ram ah inntuarnak vialte kha sui lu chin Paul nih sui lu chin ti lengmang ca kha mu sui lu chin ah ka thlen piak se ti ka duh ti. Khan ruk kha in khirh ning law sui lu chin ah ka thlen piak law ti ka duh ti. Cuti a rak inntuarnak vialte ka ruah lengmang te sui lu chin kha ngai lai ka ruah mi si ti. Paul nih cun a crown of righteousness na ti ca khan mu Paul chim ning khan khan sari si khan ruk ti a ti lo ah kem cu pakhat lawng si khan sari ka hau lai maw tiah ka ti. Bawipa Jesuh nih zia sui lu chin nem mam cu zia khan sari na hman lai cu tiah ka ti a ti. Rian tuan hau ti vancung ah khan kan cu thathut pawl cu ding kan i tim khi mu. Vancung ah chun in tlak zang kho de zungzal thut kan i tim khi mu. Rian tuan hau ai ti a ti vancung ah khan i zia minung pe na ser lai cu ka ti a ti. Aze kanmah ser hi vancung tiang business an rak nei, company rak um mak tuk. Minung pe na ser lai cu ka ti a ti. Sibawi si ko American ah khan sa a sik un sa tuk mi ka cang. Minung kut te hna katin te hna hi sibawi si ca khan a sik un sa tuk cang. Minung pe na ser lai cu ka ti. Ala vawlei ah minung ser ka cong lo, vanram ah bawi nak cawn piak lai amak tuk ta ka ti. Minung san sitak e Bawipa, minung ser cu Baibal siang kai bantuk na ruah cu kum zeidah rau lai tiah ka hal ti. Bawipa Jesuh kha minung ser cu kum zeidah rau lai tiah ka hal ti. Bawipa Jesuh nih million million pakhat rau lai ti. Minung ser ding ah khan 1 million year na rau lai ti. Kum tan khat na rau lai ti. Nang le kei ser ding ah hin, nang le kei minung pakhat ser ding ah hin kum tan khat rau lai. Kannih cu daithlang tuk na ser hna i nungak zong nih tlangval zong nih kan fale daithlang tuk kan ser hna i laklawh kan ser men tam tuk cu mu. Nawl ngai lomi tam tuk kan ser hna. Thlacawng kan copi kho lo. Minung bianak kan sermi hi kum tan khat cawn si ti. Kum tan khat na rau lai ka ti a ti. Kole ka lau tuk ti. Ka lau tuk. Ka lau tuk siang kai kum tan khat kai cu tam tuk ka lau tuk ti. Ah ka ti Bawipa zia ka ti. A sau tuk lo maw Bawipa tiah ka hal ti. Zia zungzal pin nun lai cu a ka ti a ti. Zungzal pin nun lai tan khat te hna sau na ti ka ti a ti. Kha ruat to lo. Bawipa sin nih khan zia a zungzal pin nun lai cu zia tan khat a sau na ti ka ti a ti. Kawl Dr. Kawlit kha a khuaruahhar tuk i za vawlei kum lio zungzal nunnak ka timi hi ka rak pep lamam lo. Ka pep nemam lo Bawipa ka ti a ti. Va kir law vawlei va chim hna law tiah ka rak kir a ti. Ni nih minung kan pemmi hi a rak tlawm tuk. Tlawm tuk. Cu vialte thluachuah khi um ko nain kan nih kha tangka te hna kan zuan hnawh cu minung sermi sehzung tuahmi te hna khi prim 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 dan prim mi te hna kan zuan hnawh cu. Kawlram sem ne tin tangka bak kan zuan hnawh cu mu. Amak taktak mi sui le ngun le diamond te hna van ram ah kan chiah vawlei zong kan kal mi vialte ngaithiam thluachuah co pennak kal Atu kei pennak kum 30 le kum thum ka kal i vawlei cung vialte kalmi hi a zeihmanh a thusami ka hmu lo vawlei cung hi. Mi nian kan har kan nupa kha na siapa na phannak vialte khoi khoi um na na nuam bik ti dakung. Nyok dakung ti lang ko. Zei ruangah ti Bawipa na ka chiahnak ka nuam bik. Bawipa chiahnak kha ka ca sullam bik. America te nyok dakung si ko. America, Norway, Denmark, Sweden, Finland, Switzerland, Japan, Singapore. Kha vialte ka hmuhmi nih hin zeihmah ka pe lo. Bawipa ka ngei, ka co. Sinain chunglei khi a damter lo. Bawipa a ka chiahnak ah ka ummi khi ka dam tuk. Dam tuk. Bawipa chiahnak ah. Zima hmailei ah vancung ah ka chiah hoi lai cu ka pa nih kha cu vialte cu ka vai tel ve lai cu. Ruat u law kan va hmuh fiang deuh mual a ngei deuh kan va hmuh fiang deuh mual a ngei cu i cu vialte cu tule kan chim lo zumhnak zumhnak timi na ngah lo zumh kha nak timi kha naung zumhnak timi si lo zumhnak si lo Bawipa nawl ngai in thluachuah co si. Mi nih zei siavan ah cu nawl ngainak lawng te chim ko la nawl ngainak ka chim lo Bawipa nawl ngai ka chim. Nawl ngainak timi si lo Bawipa nawl ngai verb si. Obedience ka chim lo to obey the Lord ka chim. Nawl ngainak kong ka chim lo relationship ka chim. Nawl ngainak kong ka chim lo Bawipa he pehtlaihnak ka chim. Mi tampi nih cun nawl ngainak kong chim ko lai kha. Zumhnak a chim lai lo kha. Zumhnak zong chim lo nawl ngai lawng Bawipa nawl ngai bak ka thim. Bawipa nawl ka ngai lai zong vialte ka pa ta si timi ka zumh. Tuzan cu cu tikah kan zei ti hi hi philh hlah u 24 34 ah Mark a ngan 24 hme 34 ah ah sorry Matthai ngan 24 hme 34 ah ka chuah sual mu Mark a ngan 33 hme 30 ah Luke a ngan 21 hme 32 ah ka chim than lai mu i tial lu la mu Matthew a ngan 24 a hme 34 ah Mark a ngan 33 a hme 30 ah Luke a ngan 21 a hme 32 ah rak ai ṭhan te la mu zei ti hi hi philh hlah u ti bak si ko pathum nih an ṭial Mark zong na ṭial Matthew zong na ṭial Luke zong na ṭial i Mark Mark 33 30 Matthew 24 34 Luke 21 32 ah hi hi philh hlah u ti bak Jesuh nih hi thil vialte hi ti atu lio i a nung liomi an thih dih hlan ah hin nan cungah phan lai. Vancung pennak hi Bawipa nih hmai le piak an thawn piak lo. Kha a hmai ummi hna kha an thih dih hlan ah Pentecost nih a pek cang. A ra thluahmah tu hi pennak. Cu lawngah pei Daniel ngan 12 zei ti Babylon pennak rawk lai pakhatnak. Medo Persia pennak rawk lai pahnihnak. Greek pennak a rawk lai pathumnak. Rome pennak ra lai a rawk lai palinak. A panganak cu vancung pennak ra lai. Panganak. Cu hnu ahcun pennak dang um ti lo a ti. Vancung pennak zungzal pennak ra lai. Ni Jesuh Khrih vailamtah thawhṭhan hnu ah hin biakam thar a ser hnu ah vawlei cung hi tu hi vancung pennak kal si. Curuangah zei pennak hmanh hi a ṭhawng ti lo. Vawlei cung a ṭhawngmi pennak um ti lo. Bawipa nih khan pennak chung lut lomi cu hatcang rialnak ka kuat lai ti hatcang rialnak kuat dih ko lai. Atu zoh u law hatcang Laimi na si zongah pennak chung na lut hatcang na rial ko lai. Kawlmi na si zongah pennak chung na lut hatcang na rial ko lai. Khrihfabu na si zongah pennak chung na lut lo hatcang na rial ko lai. Thla ka campiakmi hna hi hatcang rialnak phanmi tam tuk campiak hna. Pennak leng ah um caah keimah ka innchungkhar lila kha pennak chung lut ah hatcang rialnak an phan. Bawipa nih zei ti sumsukmi pahnih lakah pakhat ka lak lai pakhat a tang ko lai ti. Cucu kan nih ruah cun pakhat kha vancung phan le pakhat hell ah phan lai tiah kan ruah colh cu mu. Kan rang kho tuk. Kan rang kho tuk. Ni cu a tang lai timi khi do hell ah kan kuat man cu. A lak lai timi khi vancung kan kuat man cu si lo cu. Ihkhun cungah pahnih an it lai pakhat ka lak pakhat a tang ko lai timi kha a tangmi kha hell ah kan kuat man cu. A lakmi kha vancung kan phanter man cu si lo pennak chungah kan luhter lai pakhat a lut lai lo. A lut lomi cu hatcang rian um ko lai. A lutmi kha zei bantuk thil a ton zongah Bawipa he nawl a ngai lai i lut thluahmah ko lai. Atu kei zong ka lut. Ka umnak vialte ka tonnak vialte hi ṭih a nungmi tam tuk ka phan. Siangpahrang an thah lai, a hngawng an tan lai, an hrem lai, an thah lai, an kah lai tinak hmun kip ka phan i aze Pennak chung luh khuaruahhar sining hi anmah an hmuhmi ka hmu lo eh. Ka hmuhmi an hmu ve lo. An hmuhmi ka hmu lo, ka hmuhmi an hmu bak lo. Anih an hmuhmi cu nawl ngai lomi hna tonmi an hmuh. Kei nih nawl ngaimi hna tonmi ka hmuh. Anih an hmuhmi cu pennak chung lut lomi hna an hmuh. Kei ka hmuhmi pennak chung lutmi lawngte. Atu tan Rangoon ah mu khuaruahhar tuk ka chim rih lai mu. Saupi mu. 2021 ah uknak ah thleng kan i do. Fak tung kan i do. Kawlram kha. Thah rumro nih that. Laitlang hna cu khi minung tha kan hallelujah timi tan tampi cu mu. Amah a thi hallelujah, amah a thi hallelujah. Pennak chung lut lomi cu hallelujah hna tan hman cu. Kanmah kan thi tian dah hallelujah kho ti lo. Kan i kei kha thong hnih 20 le hnih 23 ah khan Zakhain ram ah ka va kal i ngapali ah ka va kal i ngapali pong vialte thluachuah ka va pek. Midang hohmanh kal ngam lo ka va pek. Ka pe ngapali pong vialte kan kal cun ngapali ngan rak kial kha cu Laimi Pathian hla kan sa ti lo thingsan hla kan sak cang. Ngapali in Rangoon tiang thingsan hla kan rak sak. ထိုက်တန်တဲ့ပေးဆပ်မှုတော့ရှိရမယ်ဒီပေါ်kan sak ciammam cun ကိုစွမ်းလို့ကိုကျူးစခဲ့ပါတယ် tlang cung bang rak kong i ke bani motor ka mong cu mu motor ka mong i ka nupi ka kuh pa cu mu chuk baka mu kan nu leကိုကိုကျူးစခဲ့ပါတယ်ထိတ်ဆုံးကမရောက်ခဲ့ရရင်အလေလက်တော့မကပါဘူးမော်တော်ကတန်လဲရကိုင် nga pali dan chakhain tong lampi chu mu rak kai me rak cheu thama kai ka sial piak i thla kan sak kan han rak kai motor mong tu an lom ning hi papa thank you kan ti ho po kan sial kan dir piak na thla kan sak kan i nom tak kan mang dir hnu nan kal kho dilon ti ral thol di jang ti de dang kal ngam ti lo kan i tho sian mang kal hoi sian tlang vialte kan va kal pinya vialte zingan ngan vialte kan va kal di Tili umnak vialte kan va kal i zan 12 kan kal thluahmah ko. Kan thei lo. Cun Aungban kan va kal, Aungban kan riak. Aungban kan chim khi vialte zan kan ti nan ṭi lo ma ti ṭi hlah ti. An i bawi an i kha lak pe su. Mei motor mei kan van kan dah thluahmah ko. Zuang ngan in tlang cung kan dai, pingyan kan dai. Aungban kan phan Aungban hotel kan riak. Amah te pa nih khan nan rat i zuang an lei nan kan rat. Nan ṭih lo ma ṭih hlah. An nih kanak nih bawhnak pe su ti hlah. Thluachuah an pek thluahmah ko. Kan pek kan pek thaizing kip tu Rangoon kan phan i an i kap ciammam ti si hoi. Kan mah kan kal pon kap lo. Ka chin ram va kal hoi. An i kahnak vialte kan va kal le thluachuah va pek hoi. Kan mah kan um chung kha ka um lo an ti. Thaizing an kal la an i kah hoi. Atu cu Aungman kan riahnak hotel kha tu hi a cim. Khuaruahhar in a cim. Kan kalnak Bawipa nih zeihmanh a kan kham lo. Kan kal thluahmah ko. Pha in kan va kal hoi. Kan kal thluahmah ko, kan kalnak paoh kha zeihmanh kan tong lo. Mi nih le an ṭih tuk. Ṭih tuk. Kal thluahmah ko. Ka kal thluahmah ko. Tuang kal thluahmah ko. Tuang kalimi ko va kal ko lai. Kal thluahmah ko. Ṭihnung tuk an timi paoh kan va kal i kan kalnak paoh ah ṭihnung kan hmu lo. An nin tlai ah te an an tlai hallelujah rak ka tlai ko nga lawm tuk thluachuah am lai mu ti ko lai. Thluachuah pek ka tim ko lai. I cucu cu ti ka ti lio thengmang ah khan cauk pakhat ka rel. Khuaruahhar tuk cauk ka rel ka khuaruahhar. Buddha bata pa nih ṭialmi cauk ka rel. Buddha pa nih zei ṭial? Hlan lio ah hin ti ral an rak i do i Pakuyu mah pi an rak i do i tulen takhin tan thun chan lio si ti. Takhin tan thun le a ralkap pawl nih kha an rak ka tlaih ti. Mah kha Khrihfa si lo Buddha ta si. Khrihfa Buddha ta si. An rak ka tlaih i an ka hnuh ti, an ka hruai ti. An ka hruai Pakuyu mah tlang an kai pi ruat cung an ka kai pi an kai pi raphur wa yong do an ka kal pi. Wa yong do bak anmah umnak hmun an ka phan pi hrin an ka hren ti. Wa yong do ah khan ka ol lei zong an hren, ka ke lei zong an hren, wa yong do an ka hren i thah ding in an ka hren i rawl an va ei ti. Mah rawl an va ei. An ka hren i Buddha ta bak sum Khrihfa si lo cu an ka hren ti. An ka hren i ti wa yong do ahcun ka um ko i ti. Laimi nih kan pem lo lai cu thluachuah ka pek hna ti cu. Buddha ta nih khan ငြိမ်းချမ်းပါစေ ral pawl ငြိမ်းချမ်းပါစေ မင်္ဂလာပါ ငြိမ်းချမ်းပါစေ ka lung chung thluachuah ka pek hna ti. Nazi pahnih ka pek i ti zan paruk in pariat tiang ka pek ti. Pariat ah an ra i an ka phoih piak i va tlung lawn ka ti ko ti. Bora ma ta pa hman ni zing zan paruk in pariat kha nyein chan ma se ka ti ka lung chung thachok ka pek pek pariat ah an ka phoih an ka tlun ko ti. Cu pa ni zei ti minung nyein chan se kan ti mi ni hin ti Pathian ti thei lo cu an kan thlah ko ti. Ha kha keimah chinchin cu ka pa he kalmi ani ka pa thei lomi Jesuh thei lomi hmanh nih nyingchan ba se timi tein a luat kho. Kei chinchin cu teh ziah ka pa nih pei thluachuah pe rak ti cu ziah kal ngam lai lo. Cuma pe Kawlram tu khai ka nan ka thla kal ngam ti cu ka kal ngam. Jesuh min kal lai. Thluachuah kha ka vun chim lai ka han a donghnak te. Jesuh nih a donghnak tiah an halmi Matthai ngan 24 Mak 13 Luk 21 ah vawlei donghnak silole a donghnak kan a donghnak timi cu a donghnak ti si ko chan donghnak ni nih kan ni nih kan Khrihfa ni nih kan cote chan donghnak timi kan ni nih hin vawlei a donghnak bik hi kan ti kanmah donghnak vialte kan kaltak dih minung pakhat kan donghnak zong kan kaltak ram pakhat donghnak kan kaltak Khrihfabu donghnak kan kaltak i donghnak vialte kan kaltak kan kaltak vawlei donghnak pi kan zuan hnawh tikah vawlei donghnak cu a caan phan rih lo caah dong rih lo caah kan vaivuan dih Sinain an i a chimmi donghnak kha ṭha tein rel tikah Israel mi hna Jerusalem biakinn a donghnak Biakam hlun a donghnak tampi kham kha ka vun pem ahcun ti ka hin kha kan vun pem cuahmah tikah tu cu Biakam hlun donghnak cu Biakam thar nih a lak. Jesuh nih vailamtah Biakam thar a ser. Jesuh nih ti ni nih Biakam thar a ser hnu cun ti raithawinak vialte um ti lai lo ti. Raithawinak um ti lo. Cu ruangah ni nih na kalnak kip raithawi hau ti lo. Nangmah nih daihnak na put na kalpi kho daihnak na pek kho cang. Cu daihnak cu Jesuh thisen in raithawinak a si. Na pek khawh. Cu cu i put loin daihnak kan tuah lai tiah thi a dingmi vialte kha chiatsan an phan lai ti si. Tu vawlei cung hi Jesuh min i put loin Jesuh thisen i put loin daihnak tuah an i tim lengmang i thi din an i tim lengmang Kawlram zong ah nying chang yi e pinlung sa cho an ti thi an din lengmang caah chiatsan an phan mi su. Pinlung sa chung ah thi an din. Chiatsan an phan. Atu Laimi le Kawlmi le hruaitu vialte thi din an hmang. Tui tauh an hmang. Jesuh thi tu kha hman loin minung thi an din. Chiatsan an phan lai ti bak si. Kan zei ti vancung pennak kal lawnglawng daihnak phan. Bawipa thluachuah pek ko seh. Caan tam tuk hman Bawipa kan ngaithiam ko seh mu. Tu ah hika i ummi Calvary Mission Church zong ah kan i lawm tuk nan timi kan i lawm tuk timi zong kan chim duh ve nan mah bantuk tein ka tel duh ve. Kingdom Conference zong kan i lawm tuk timi ka chim ta duh ve. Europe Bethel Prayer Group zong kan i lawm tuk timi te chim ta ka duh ve. Gospel Ministry International zong kan i lawm tuk timi te chim ta ka duh ve. Cu hnu ah Denmark rampi i Bawipa nih an hmanmi hna Khrihfabu vialte thonghnih pahra kan sawmmi vialte zong kan i lawm tuk timi chim ta kan duh ve. Tunai Bethel zong ka chim chih Bethel zong thluachuah an pek ta. Kan phan hmasa bik ah crusade kan tuahtertu Bethel kan tuah hmasa bikmi ah tang i tu bawm hal zong thluachuah an pek ta. Thonghnih pahra kan rat i kum 15 chungah nan rak thluachuah nan rak comi hi a process pawl hi nan kan chim tikah teti nan kan khan tikah kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Norway zong cu bantuk si ko. I nanmah nan ram ah thluachuah nan comi nanmah investment nan tuahmi nan lungput nan pekmi nan hmuhning nan pekmi nan vision nan pekmi thlarau nawlngai nan pekmi vialte nan pekmi le thazaang nan pekmi vialte kha dusa tein thluachuah nan comi nan pekmi nan kan chimmi kan ngai tikah mitthli tla ka lawm tuk ve ka lawm tuk ve atu cu ka he donghnak sa lai holh in kan kan kal donghnak kan kal tak lai thaing khi Bawipa kan zangfa cun Ole sung kan va kal lai. Ole sin in kan rak phan ṭhan lai nain Kawl holh ah kan i ṭhial lai. Kawl holh in cun Switzerland kan va kal lai i Switzerland in Kawlram kan va kal lai i Kalaymyo kan va kal ṭhan lai. Kalaymyo dih nu Bawipa kan zang America lei kan va kal ṭhan hoi lai. Oh, kan kal lai ka kan kalnak kip ah tati kan khannak kip ah Bawipa nih nanmah an hmanmi hna kong tati ka khanmi tampi um lai kha ka khanmi kha ka chim sual in rak ngaithiam ve u law mu nanmah thluachuah nan comi ka khan ko na biafang a hman thiam lo ruangah nan kong ka chimmi ka palmi um le rak ngaithiam ve u kei zong ka ngaithiam hlei hna lai nanmah zong nih khan nan ka theihpiak thiam lo nan chimmi vialte Jesuh min kan ngaithiam dih ve hna thluachuah i pe hna usih thluachuah an pek hna tuzan donghnak ah thluachuah kan i pe hna lai nanmah zong nan thluachuah kan pe ve u kan thluachuah kan pek ve hna lai a bia bia cu thluachuah pek lawng si lo damnak duh ruangah zawnnak damnak duh ruangah thlacam duhmi zong nan kan in camter hna lai mu i cam hna usih law donghnak i hrawm hna usih timi te ka van chim duh pa thlacam pek pek ko seh.